сылларгытын салгыахтаах кэнчээри ыччаты сырдыкка угуйар оскуола сардаҥалаах киэҥ суолга атаарар үтүө-мааны күнэ үүннэ. Күндү выпускник, өйдүүгүөн, аан бастаан оскуола боруогун атыллаабыт үтүө күммүт, алтан чуорааҥҥыт барахсан кылы-кылы-кылыгыраан кылааска киир тоойуом диэн тыаһаабытын. Онтон бүгүн унньуктаах 11 сыл устата уһуйулуннун билиигэ-көрүүгэ, улааттыын, өйдүүн-санаалыын улахан киһи буоллуҥ. Олох киэҥ аартыгар үктэнэр эппиэттээх күннэриҥ, кэтэһиилээх түгэннэриҥ кэллэхтэрэ, үүннэхтэрэ. Үтүө үүммүт дьоро күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, учууталлар, күндү төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр! Сайа охсор салгыннаах, күлүмнэс күн оонньуур күөллэрдээх, сиэдэрэй симэхтээх, сибэкки хонуулаах сиэйэҕэ дьоро киэһэ үүннэ. Быйыл 2023 сылга Сиэйэ орто оскуолатын аҕыс оҕо бүтэрэн ситии-хотуу аттестатын ылан, саҥа олох уһун ыллыгын устун айаннаан кынаттанан барыахтара. Уруйдуу айхаллыы дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ, эһигин нигитигэр күндү выпускниктар тапталлаах төрөппүттэрин кытта сиэттиһэн киириэхтэрэ. Михаил Николаевич Анисимов аатынан Сиэйэ орто оскуолатын быйылгы выпускниктарын сылаас ытыс кыттыаһынан көрсүөххэйиҥ! Көрсүҥ Кристиан Гуляев! Республикатааҕы Дьүрүһүй хомуһун хомус күрэһин лауреата Альберт Бүлүүскэй аатынан ыытыллыбыт улуустааҕы хоһоон айааччылар күрэхтэрин кыайыылааҕа, улууска хас да төгүллээх призердар ВДВ военно-патриотическай кулууп кыттыылааҕа, үөрэх үчүгэйэ, оскуола активиһа, Битва за Нью Хейвен кинигэ ааптара өссө төгүл Кристиан Гуляев. Салгыы сылаас ытыспыт тыаһынан уруйду айхаллыы көрсөбүт Дьур Дьөгөрө! Ил Дархан харыйатын кыттыылааҕа, республикатааҕы инники хардыы научно-практическай конференция призера, улууска республикаҕа хас да төгүллээх лауреаттар, кылаан кыайыылаах чаҕыл чабырҕахсыттар ансаамбыл кыттыылааҕа, Ылла туой уол оҕо 2 тыһыынча ырыа күрэҕэр Улууска кылаан кыайыылааҕа, Бүлүү куустатын лауреата, Алыптаах мааска улуустааҕы театрализованнай күрэх призера, республиканскай тоҕус оһуордаах түһүлгэ оҕолорго оһуохай күрэҕэр кылаан кыайыылааҕа, үөрэх үчүгэйэ, оскуола активиһа, бастыҥ ырыаһыта, оһуохайдьыта өссө төгүл Дьур Дьөгүөрэп. Салгыы көрсөбүт дохсун ытыстыаһынан Марат Макаров. Улуснай региональный республиканскай көҥүл тустуу күрэхтэрин призера, улуустаах хас төгүллээх призердар ВДВ военно-патриотическай клуб кыттыылааҕа, Чаҕыл чабырҕахсыттар ансамбл кыттыылааҕа, республиканскай дьүрүһүй хомуһун хомус күрэһин лауреата, Алыптаах маска улуустааҕы театрализованнай күрэх призера Марат Макаров. Салгыы ыҥырабыт дохсун ытыстыһынан көрсүөҕүҥ Мирослав Меркурьев. Улуусная региональная республиканскай көҥүл тустуу күрэхтэрин призера, улууска хас да төгүллээх призердар ВДВ военно-патриотическай кулууп кыттыылааҕа, ОБЖ технология предметтэрин улуусная олимпиадаларын призера, улууска республикаҕа хас да төгүллээх лауреаттар, Кылаан кыайыылаах чаҕыл чабырҕахсыттар ансамбл кыттыылааҕа, Алыптаах мааска театрализованнай күрэс призера, региональнайдааҕы куйуур күрэҕэр хас да төгүллээх чемпиона призера, үөрэх үчүгэйэ, өссө төгүл Мирослав Меркурьев. Салгыы дохсун ытыстыһынан көрсүөххэйиҥ, Кэскил Михайлов. Оскуола президена 2021 сылын «Спортсмен года» номинация кыайыылааҕа, улууска республикаҕа хас да төгүллээх лауреаттар, кылаан кыайыылаах Чаҕыл чабырҕасыттар ансамблын кыттыылааҕа, ВДВ военно-патриотическай клуб командира, республиканскай дьүрүһүй хомус күрэһин лауреата, үөрэх үчүгэйэ эһэгин игитигэр Кэскил Михайлов. Салгыы көрсөбүт кылаас соҕотох кэрэ куотун Варвара Николаева. Улууска хас төгүллээх призердарбытын военно-патриотическай клуб кыттыылааҕа, республиканскай дьүрүһүй хомуһун бриллиантовые нотки, полярная звезда ырыа көмүс күрэстэрин дипломана, лауреата, алыптаах мааска театрализованнай күрэх кыайыылааҕа, чабырҕахсыт, международнай историческай кыайыы диктанын дипломана, көмүс көҥүл тустуунан дьаныардаахтык дьарыктанар үөрэх үчүгэйэ оскуола активиһа Дохсун ытыс тыаһа Варвара Николаеваҕа. Салгыы Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйин Дмитрий Семенов. Улуснай көҥүл тустуу күрэҕин призера, улууска хас да төгүллээх призердар ВДВ военно-патриотическай кулууп кыттыылааҕа, республиканскай дьүрүһүй хомуһун хомус күрэһин лауреата Дмитрий Семенов. Салгыы сылаас ытыскын тыаһынан көрсүөххэйиҥ Айхан Хонходоев. Улуустааҕы портрет моей мамы уруһуй күрэһин призера, международный историческай кыайыы диктанын призера эһэгин нигитигэр Айхан Хонходоев. Бу курдук биһиги выпускниктарбыт кэккэ стилэринэн оскуолаларын бүтэрэн олох киэҥ артыгар үктэнэн эрэллэр. Онон кинилэри иитэн-такайан, сөптөөх суолуйан кэрдэн, илдьэ кэлбит кылаас салайааччытын Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация бочуоттаах үлэһитэ Максим Максимович Данилов. Оҕо саастан арахсар улахан олоххо үктэнэр бэлиэ күҥҥүт үүннэ күлүмүрдүү мичилийдэ. Чыычаах түннүгүнэн элэс гынарыныы аастылар түбүктээх үлэҕэ-үөрэххэ уһаарыллыы, буһуу-хатыы оскуола сыллара. Бу сыллар усталарыгар бааллара, бэйэҕэ саҥаттан саҥаны арыйыы, күнтэн күн ылар билииттэн дуоһуйуу, кылааска, оскуолаҕа буолар араас олимпиадаларга, күрэхтэргэ кыттан, ардыгар кыайыыны ситиһэн, учууталлары, ийэни, аҕаны үөрдүү, үйэҕэ умнуллубат эрэллээх доҕордоһуу ыраас сэмэй сырдык санаа. Олох киэҥ аартыгар үктэнэр үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэлиир Михаил Николаевич Анисимов аатынан Сиэй орто оскуолатын директора Федот Егорович Чыбыков. Үтүө күннэн күндү выпускниктар, коллегалар, төрөппүттэр уонна ийэ олохтоохторо. Бүгүн бу эппиттэрин курдук аҕыс оҕобут оскуоланы бүтэрэн бүтэрэр күннэрэ кэллэ. Билигин биир кэлим экзаменнар туттара дьаллар этэҥҥэ этэҥҥэ туттарыахтара диэн эрэнэбит. Уонна тугу этиэхпиний, онтон экзаменнары этэҥҥэ туттаран сөбүлээбит үөрэххитигэр, идэҕитигэр киирэн идэҕитин бүтэрэн төрөөбүт төрүт дойдугутугар кэлэн үлэлииргитигэр киэни аатырдаргытыгар баҕарабын. Уонна улахан миссиялаах турабын, грант туттарыахтаахпын. Федотова Зинаида Дмитриевна Дьол кыыма Хака хуруйааччыларын чилиэнэ хуруйааччы аатынан грант туттарыллар Гуляев Кристиаҥҥа. Зинаида Дмитриевна Дьол кыыма гранын анал гранын туттараллар Кристиан Гуляевка. Грант таһынан аттестаттарын по среднему общему образованию туттарбын көҥүлэ. Гуляев Кристиан Григорьевич. Так, аттестаты туттарабын Егоров Джур Дмитриевич. Макаров Марат Иванович. Меркурьев Мирослав Алексеевич. Михайлов Костюм Владиславович. Николаева Варвара Георгиевна. Семенов Дмитрий Владимирович. Уонна Компудой Кайхан Альбертович. Уонна бэйэм ааппынан директорскай грант туттарыллар Семенов Дмитрий Владимировичка. Михаил Николаевич Анисимов аты Остер оскуолатын директорын анал гранын Семенов Дмитрийга. Дьэ бу курдук бүгүҥҥү биһиги выпускниктарбыт оскуоланы бүтэрбиттэрин туоһулуур ситии-хотуу аттестатын илиилэригэр туппуттарынан өссө төгүл дохсун ытыстыаҕынан эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Умнуллубат оскуолам уһуйбутун эн миигин үрдүк үөрэх чыпчаалыгар сырдык ыраас санааннан саныы сылдьым эйгин мэлдьитин. Билигин биһиги выпускниктарбытыгар анал граннары туттардыахпыт. Нэһилиэк аҕа баһылыгын Романов Александр Николаевич гранын туттарарыгар тыл барар аҕа баһылык солбуйааччытыгар Арсен Никандрович Семеновка. Үтүө киһинэн күндү иһийэ нэһилиэн олохтоохторо уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн выпускниктарын выпускниктара уонна учууталлар төрөппүттэр. Оттон олохтоох дьаһалтаатыттан бу бүгүҥҥү выпускниктары арденем итидиссинник арденем этэ. Онуттан бу олох киэҥ олох киэҥ аартыгар үктэнэн бу бэйэҕит идэҕитин талан дойдубутугар үчүгэй билиилээх үлэһит дьоннор буола диэн буолун диэн онтон алҕаан тураммын бэйэм бу баһылык гранын туттарарбын көҥүллээн. Оттон биһи бу дьаһалта профком профкомун аатыттан Гуляев Кристиаҥҥа туттарабытын көҥүлэ. Ол курдук добун суругунан наградаланар Меркурьев Мирослав. Бутун Мирослав олох ийэ нэһилиэгин туһугар диэн туох баар спортивнай көрүҥнэригэр эмиэ көхтөөхтүк кыттар, онон араплан туран бу добун сурук тутарбын кэллэ. Эма бутта Мирослав кеметра сэмэй билэх. Бу үгэскэ кубулуйбут бу грамотын туттарабытын көҥүллээн, ол курдук баһылык гранын быйыл ылар, туттарыллар Михайлов Кэскил Владиславовичка. Сиэнэлэгин аҕа баһылыгын гранын үрдүк сыанаҕа туттарыллар Кэскили Михайловка. Дохсун ытыстыа. Олорго өссө төгүл ситиһиилэри бары оттон экзаменмытын туттаран үчүгэйдик туттараргыт үөрэххиттэн бэйэҕит буолбут идэҕитигэр туттарсан киирэгитигэр. 2010-2012 сылларга. оскуола директорынан үлэлээбит Кузьмин Андрей Макарович анал гранын туттарар Чыбыков Федот Егорович. Андрей Макарович Кузьмин грант туттарылар Компотоев Айхаҥҥа. Бэйэтин анал гранын туттарыаҕа Бордоҥ агро хайысхалаах орто оскуолатын директора Михаил Алексеевич Максимов. Дарья, үтүө күнүнэн албастабыллаах бүгүн манна мустубут үөрүүлээх күммүтүгэр 66 выпуск кэлэн этэргэ дылы тобоору онон үлэлии сылдьар кэммэр Оруон уонна директор дьиһин буолар хаҥа киирбиттэрэ оскуолаҕа. Онон дьэ бу киирбиттэргэ тодетергелы мин эмиэ кыттыгастаахпын диэн турабын. Онон дьэ онно туппут Люция Ивановнабытыгар улахан махтал буолуохтун кинилэр бастаан туппута тоҕо диэтэххэ аан бастакы кылааты биэрэр алын сүһүөх оскуолада учууталлара буоллулар тоҕо диэххинэ акылаат уурааччылар диэн онон кинилэр үчүгэйдик үөрэтэн такайан бу элбэх баҕайы уол этэ манна өссө сорохтор бутуохтар кыргыттар да бааллар да ол гынан бара кинилэр бэйэлэрин сөбүлүү көрбүт идэлэрин талаары өссө үрдүк үөрэххэ атын оскуолаҕа үөрэххэ бараннар да үөрэнэ дьон эмиэ бары выпускниктар бары манна кэлэн тураллар онон да бу бүгүҥҥү үөрэлээх күҥҥэ Юсиф Ивановнаны бэйэм тусааппыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Буолла бу оскуолам коллектива үчүгэй баатык бу оҕолору этэҥҥэ такайан, үөрэтэн, бу өссө биир үктэни дабайан таһааран үрдүк уолга таһааран эрэргиттэн аһара үөрэбин. Оҕолорбут бар этэҥҥэ экзаменнарын туттардыннар диэххэ торохторун туттарын уже биллэ тураллар. Онон тэһин туохтар эйгэлэрбит үчүгэйдэр быһылаах, выборбыт эрэ хаалла диэххэ наада. Уоннан дьэ бу өссө эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу Максим Максимовиһы кини кылаасный руковод буолан тэнде бу оҕолорун түмэн бу оскуола боруогун атыллаабакка наоборот төптөрү таһааран үрдүк хайысха таһааран эрэттэн уонна быйыл кини үрдүк улахан аатылла диэххэ наада ону телефонунан эҕэрдэлээт, онон дьон-сэргэ истэн турдаантан Максим Максимович почетный работник Российской Федерации буолбутунан уонна манна таһаарбатахпыт таһаабай улахан итинэ бэһэт баар буолуохтаах регалиятын эҕэрдэлиибин Максим Максимович уоннаттан дьэ бу иһин олохтоохторугар баҕарыам этэ бу күннэрбитэ төһө даҕаны бу бэйэбит дойдубутугар маннык балысхан наах туох буола турарынан сибээстээн диэххэ наада өссө түмсүүлээх буолуоххайыҥ өссө күүһүрэн тутуһан биэриэххэйиҥ оччоҕуна биһиги кыахтаах буолуохпут уонна биһиги хантан даҕаны туохтан да самныбыппыт мин бордоҥмор онтон дьэ этэҥҥэ үлэлии сылдьабын быйыл эмиэ аҕыс выпускниктаахпыт олорбут эмиэ бу эгиэлэрэ барыта үчүгэй буолан бары үөрүү-көтүү төрөппүттэр, учууталлар үөрэннэр турда киһи астынар. Тоҕо бу биһи бэйэбит учууталлар, бу педагогтар, бу маннык оҕолор иитэн таһаараммыт кэскиллээх ыччаттарбытын бу үчүгэй суолга анньыбыппытыгар диэн. Онон дэ оҕолорго баҕарыам этэ бастакыннан доруобуйаны, оннуттан дьэ бэйэҕит талбыт идэҕитин идэҕитин үчүгэйдик үөрэнэн бу манна бэйэбит төрүт дойдубутугар кэлэҥҥит кэлэн үлэлиэххит диэн бигэ эрэнэбин. Онно төрөппүттэргэ бу оҕолорбут этэҥҥэ сылдьалларыгар диэн эрэниэххэ уонна тапталлаах үөрэхтэрэ киирэн бүтэрдиннэр Онон барыгытын бүгүҥҥү үчүгэй баҕайытын бу банкетка ыҥырбыккытыгар махтанабын. Оннонтон барыгытын дьолу соргуну баҕарабын. Күннэтэн тураммытын дэ бу бэйэм граммын хылаайы биэрэбин. Онон бу граммын туттарыахпын баҕарабын. Бэйэм түрдэ элбэхтэ бултаспыт, алтыспыт табаарыһым уолугар Мирослав Меркурьевка. Миликка Михаил Алексеевич Максимов анал гранын туттарар Мирослав Меркурьевка. Дохсун ытыстыа. Грант самоуправление диэн бэйэтин анал гранын туттарыаҕа. Сиэ орто оскуолатын иитэр үөрэтэр үлэҕэ директоры солбуйааччыта Марфа Максимовна Семенова. Үтүө киэһэннэн Ча күндү выпускниктарбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сөбүлүүр үөрэххэ талан киирэн сөбүлүүр идэҕитин баһылаан үлэһит бэрдэ буолуҥ диэн баҕа санаабын этэбин уонна миигин кытта кыраларыттан алтыспыт самоуправление оҕолорбун благодарственный суругунан уонна кыргый хэмэйбэлэхпинэн берехпин баҕарабын. Благодарственное письмо вручается Михайлову Кескель Владиславовичу за активную гражданскую позицию в деле развития детского движения Республики Саха-Якутия. Кэскил оскуолабыт президена барытыгар көхтөөхтүк инникээн дьоруолбут эҕэрдэлиибин. Итинник же благодарственнай суругу туттарабын Николаева Варвара Георгиевна. Эмиэ итинник махтал суругу туттарабын. Кыратыттан олох ахсыс сэттис кылаастан самоуправлениеҕа баар оҕо хамсааһыныгар барытыгар миигин кытта тэҥҥэ сылдьыбыт күрэхтэһиилэргэ эмиэ кыттан иһэр биир бастыҥ уолбутугар Егоров Джур Дмитриевичка. Уонна итинник махтал сурук туттарыахпын баҕарабын. Биһиги баар-суох ведущай уолбутугар кини концерт барыта кини ыытыыта суох барбат. Гуляев Кристиаҥҥа! Уонна барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Сиэйэ бэтэрээн учуутала РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Пахомова Елена Михайловна анал гранын туттарар Сиэйэтээҕи культурнай сынньалаҥ киин директора, Сиэйэ орто оскуолатын география учуутала Ефимова Мария Николаевна. Үтүө дьоро күнүнэн маннык бары ыалдьыттар, учууталлар, төрөппүттэр уонна биллэн турар биһиги выпускниктарбыт 66 сыллааҕы Сиэйэ орто оскуолатын выпускниктара. Эһигини бука барыгытын бу үтүө күнүнэн эмиэ да хомолтолоох, эмиэ да үөрүүлээх дьоро күнүнэн эһигитини барыгытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги иннибитигэр олороллор Сиэйэбит орто оскуолатын чулуу кылааһа. Онон кинилэр атаарарга бүгүн эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох. Онон оҕолорбут төрөөбүт сахаларын сиригэр туһалаах дьоннор буолан тахсыахтара диэммит эрэнэбит уонна бу улахан миссиялаах кэлэн турабын. Ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Именная стипендия ветерана педагогического труда, учительницы русского языка и литературы Ишенской средней школы, отличника просвещения Российской РСФСР Константинова Елены Михайловны вручается выпускнику Шенской общеобразовательной школы имени Михаила Николаевича Анисимова Сунтарского улуса, участнику «Елки Илдархана», участнику муниципальных олимпиад по русскому языку, призеру Республиканской научно-практической конференции «Шаг в будущее», лауреату различных республиканских конкурсов Егорову Дюру! Маны таһынан элбэх баҕайы Дед Мороз курдук буолан кэллим. Оны мен туттартаан кэбиһэмди. Биһиги онтон Юрий Макарович Гурьев аатынан кулуппут үлэһитэ Марина Хомподоева тапталлаах улахан уола оскуоланы бүтэрэн эрэр онон биһиги коллектив аатыттан эмиэ бу сэмэй кылааппытын эһиэхэ туттарарбытын көҥүллээн Айхал төрөөбүт дойдугар туһалаах киһи буолуо диэн эрэнэн туран дохсун ытыс тыаһа Айхан Хомподоев Маны таһынан биһиэхэ Сиэбит нэһилиэгэр киэн туттуубут 101 саастаах Прокопий Афанасьевич Степанов диэн сэрии бэтэрээнэ уоттаах сэрии бэтэрээнэ баар кини стипендиятын эмиэ туттараарын диэн көрдөһөн тураннар биэрдилэр. Онон Прокопий Афанасьевич Степанов аатынан бу хаччалаах кэмбиэри туттарабын Кэскил Михайловка. Уонна манна эмиэ баһаалыста туттар диэн биэрбит конвердарын эмиэ туттарабын. Эдьиийдэрэ биэрэр диэбиттэрэ куруук өрүү киниэхэ көмөлөһөр, төһүү күүс буола сылдьар, оҕолоро суох кэмнэригэр мэлдьитин киниэхэ инники сылдьар уола быраата баар эбит. Онон Зоя Ивановна Яковлева быраатыгар Кэскил Михайловка эмиэ бу кэмбиэри туттарар. Таһыныаххайын. Махтал барыгыта өрөсө төгүл бырааһынньыгынан. РСФСР Саха СССР үтүөлээх учуутала Петров Михаил Николаевич анал гранын туттарар Сей орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Нюргуяна Васильевна Николаева. Үтүө киэһэннэн күндү үөрэнээччилэрбин, выпускниктары барыгытын бу долгутуулаах үтүө күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ааҕан иһитиннэриэм. Грант имени заслуженного учителя ЯССР, основателя учительской династии Петров, Петровых Михаила Николаевича Петрова присуждается лучшему выпускнику за хорошие достижения по русскому языку и литературе Егорову Джур за особые успехи в учебе и общественной жизни. Ити өссө төгүл эҕэрдэлээн туран бэйэм хаам Бу оҕолору тохсус кылаастан үөрэппитим. Бэйэм ааппыттан тапталаах оҕолорбор барыларыгар кыра хэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн хас биирдиилэригэр бэйэлэригэр сыһыаннаах маннык ис хоһоонноох эҕэрдэ тыллардаах. Ол курдук грамота туттарыллар Николаева Варяҕа уонна кыра сэмэй конверт баар. Быраатым кэриэтэ, быраатым тэҥэ үөрэнээччибэр Семенов Димаҕа Күндү бырааппар баар-суох соҕотох хаан-уруу бырааппар Айхан Хомподаевка. Гуляев Кристиаҥҥа бу Кристиан кинигэ суруйан турардаах ааҕыаххытын сөп хаамай эмиэ тапталлаах үөрэнээччилэр. Эмиэ биир чаҕылхай тапталлаах үөрэнээччибэр Миириккэ. Чулууттан чулуу чаҕылхай үөрэнээччибэр Кэскилгэ. Уонна хаамай олимпиадаларга кыттар абырыыр хаамай хаамай үөрэнээччилэр Дьуурга. Уонна эмиэ биир саамай чаҕылхай тапталлаах үөрэнээччибэр Маратка. Бардаҕаны киһини суохтатар үөрэнээччилэр бүтэрэн баран эрэллэр. Инникитин өссө даҕаны ситиһиилэр баарым. РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Дарья Васильевна Яковлева анал гранын туттарар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ учууталлар учууталлара Ия Георгиевна Павлова. Үтүө киһиннэн күндү оҕолор, учууталлар, ыалдьыттар уонна төрөппүттэр. Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ис санааттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүн биһиэхэ бары Мария Николаевна эппитин курдук эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох күн. Бүгүн биһиги оҕолорбутун киэҥ суолга атаарабыт. Кинилэр дьэ бэйэлэрэ сөбүлүүр идэлэрин талан ылан, инники эппиттэрин курдук дойдуларыгар, сиэйэлэригэр, сунтаардарыгар, саха сиригэр туһалаах дьон буолан улаатан, үлэлээн-хамсаан барыахтара. Уонна баҕарыам этэ, эһэ ханна да сылдьыбыккыт иһин бэйэҕит төрөөбүт сиргитин, оскуолаҕытын, төрөппүттэргитин, дэриэбинэҕит дьонун-сэргэтин хаһан даҕаны умнумаҥ диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бүгүн грант туттараары туран оҕолорго этиэм этэ, эһиги бу хаччыны Простыгынан уонна бу грант туттараары туран эһиэхэ этиэм этэ, бу биһиги биэрэр харчыбыт эһиэхэ ыстаап курдук буолуохтаах. Бу харчынан эһиги дьэ инникигитин көрөн, инники дьулуһан, Бу харчыттан саҕалаан эһиги инникигитин түстээн, бу ханнык үөрэххэ киирэргитин уонна туох идэни таларгытын толкуйдуохтааххыт. Уонна бу кэнники саныахтааххыт, бу маннык дьоннор бу граны биэрэннэр биһиги инники олохпутун түстээбиппит диэн өрүү куруук саныы сылдьыахтааххыт. Инньэ диэн туран бастакыннан мин бу РСФСР үөрэҕин туйгуна Лея бочуоттаах олохтооҕо ийэм Яковлева Дарья Афанасьевна гранын туттарыахпын баҕарабын Макаров Марат Ивановичка. Быйыл биһиэхэ учуутал уонна уһуйааччы сылынан эҕэрдэлээн. Өссө биир граны туттарабын. Бу гран Российская Федерация бочуоттаах үлэһитэ. Учууталлар учууталларын хаһайкатын, ой, знак хаһайката Павла Зоя Георгиевна оҕолорун грана. Бу граны биэрэллэр Григорий Анатольевич, Евгений Анатольевич уонна Татьяна Анатольевна, Георгий Анатольевич. Кинилэр граннарын суммата 20 000. Бу граны кинилэр биэрэллэр элбэх оҕолоох ыал оҕотугар уонна үөрэҕэр үчүгэй, общественнай үлэҕэ үчүгэйдик кыттар оҕоҕо. Ол оҕоннон буолар Николаева Варвара Георгиевна. Биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит Российскай Федерация үөрэҕириитин эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара Зоя Георгиевна Павлова анал гранын туттарыллар Варвара Николаеваҕа. Уонна бу аҕалан биэрдилэр, бу пакеты туттар диэтилэр Макаров Марат Ивановичка. Баһаалыста Марат. Оҕолорго баҕарыам этэ үрдүк ситиһиилэри уонна главное доруобай буолуҥ, төрөппүттэри убаастааҥ, төрөппүттэргитин таптааҥ уонна барыгытыгар болҕомтоҕо тиийэн махтал. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, боксаҕа тренер, спорт сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын учууталларын уонна депутаттарын сэбиэтин кыттыылааҕа Парфений Никитич Илларионов анал гранын туттарыаҕа Марфа Максимовна Семенова. Биһиги таайбыт Илларионов Парфений Никитич аатынан грант туттарыллар Джур Егоровка уонна маннык сахалыы харысхалынан. Парфений Никитич оҕолорун уонна сиэннэрин аатыттан. Уонна өссө биир Илларионов Парфений Никитич аатынан грант туттарыллар Айхан Хомподоевка. Тыыл үлэ бэтэрээнэ Сей нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Саха Өрөспүүбүлүкэтин уонна Сунтаар оройуонун култуураҕа уонна духуобунай сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах бэлиэ хаһаайына Аан Дархан этээччи, тойуксут, алгысчыт Нилов Егор Ефремович аатынан анал граны туттарыаҕа сиэнэ Екатерина Александровна Афанасьева. Нилов Егор Ефремович аатынан анал граны туттарыаҕа Афанасьев Андрей Алексеевич. Үтүө киэһэннэн күндү ийэ дойдубут олохтоохторо уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күн буруйдаахтара диэххэ выпускниктарбыт оскуолаҕа киирэн соторутааҕы кыра оҕолор сүүрэккэлии сылдьыбыккыт бүгүн уже оскуолаҕытын орто анал үөрэх оскуолатын бүтэрэҥҥит улахан дьон буолар олоххутугар аартыгар үктэннигит уонна бу бүгүҥҥү күҥҥүтүн үйэ тухары уже хаһан да умнуоххут суоҕа диэн уонна бэйэбээҕитин оскуолаҕа хайдах үөрэммиккитин хайдах үөрүүлээх бэйэбээҕитин кытта хайдах көмөлөсүһэн үөрэммиккитий ол курдук инники олоххутугар эмиэ үчүгэйдик улаатан эмиэ үлэһит дьон буолуоххут диэн эрэнэн туран бу таайым Егор Ефремович Нилов аатынан анал бириэмийэни туттарарбын көҥүллээн Николаева Варвара Георгиевнаҕа Максимова аатынан Сиэтээҕи оскуолатын выпускницатыгар оскуола нэһилиэк оройуон культуратын спордун сайдыытыгар кыттыытын иһин. Уонна итиннэтэн туран бу бэйэбит бырааппытыгар Егор Ефремович Нилов аймахтарын ааттарыттан диэн эмиэ грант туттарарбыт Семенов Дмитрий Владимировичка. Биһиги тус бэйэм быйыл оскуоланы бүтэрбиппит 35 сылын ити бэлиэтии сылдьабыт бүгүннэргэ куоратынаан, Хунтаарынаан мустаммыт уонна ыһыахха эмиэ мустуохпут дии сылдьаллар. Чохол курдук эмиэ эһиги эмиэ бүгүн оскуоланы бүтэрбит күҥҥүт, онтон эмиэ биһиги төрөппүттэргит курдук эмиэ оскуоланы бүтэрбиккитин ахтан-санаан эмиэ инникитин даҕаны бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн бииргэ сылдьыаххыт диэн эрэнэбит. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ сыла биллэриллибитинэн, үйэтин тухары үлэни өрө туппут, сибээс бэтэрээнэ, Сиэн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Хас да төгүл нэһилиэккэ депутатынан талыллан дьон итэҕэлин ылбыт Прокопий Иванович Күгүннүүров анал гранын туттарарыгар сыанаҕа ыҥырабыт Сиэппит оскуолатын педагог-психологын Елизавета Владиславовна Иванованы. Үтүө күнүнэн күндү выпускниктар, кылаас салайааччыта уонна ыалдьыттар. Бүгүн эһиэхэ саамай долгутуулаах, үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ититик-исинники сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна туруоруммут сылгытын тиһэҕэ дылы тиэрдин диэхпин баҕарабын. Куоракка тиийдэххитинэ, атын сиргит-сирдэргэ тиийдэххитинэ бэйэ-бэйэҕитин сүтэрсимэн, өрүү бэйэ-бэйэҕитин өйүһүҥ диэхпин баҕарабын. Уонна Сиэн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Тыл, үлэ ветерана, общественник Кегунюров Прокопий Иванович аатынан стипендияны туттарыахпын баҕарабын Семенов Димаҕа. Бу стипендияны олохтоотулар кини оҕолоро уонна Прокопий Иванович Көгөнүров анал грана туттарыллар Дмитрий Семеновка. Бэйэтин эҕэрдэ тылын этэригэр сыанаҕа ыҥырабыт. Оскуола директорын солбуйааччытыгар Лариса Афанасьевна Кривошапкинаны. Үтүө күн буолуохтун бу үөрүүлээх күҥҥэ мустубут ыалдьыттар, выпускниктар, учууталлар. Туох баар эрдэ этиллибит эҕэрдэлэргэ мин эмиэ кыттыһабын. Выпускниктар бэйэҕит талбыт талан ылар идэҕитигэр үөрэххэ киириэххит диэн эрэнэбин уонна дьоһун-мааны дьон буола улаатыаххыт диэн алгыс тылларбын этэбин. Бу кылаас эрдэ эппиттэрин курдук туох туох даҕаны наһаа активнай, Үөрэхтэригэр үчүгэй, ол быыһыгар спортивнай даҕанын ситиһиилэрэ элбэх оҕолор буолаллар. Ол курдук бу үөрэнээччилэр көҥүл тустууга элбэхтик оскуола, нэһилиэк чиэһин көмүскээн кэлбиттэрэ. Онон бу Олимпийскай резерва Алкивиад Исидорович Иванов аатынан республиканскай оҕо спортивнай школатын аатыттан эмиэ грамоталары туттарарбын көҥүллээҥ. Грамота туттарыллар бу биһиги оскуолабытыттан анаан кыргыттар эмиэ дьарыктанан кэллилэр. Бу биһиги выпускниктарбыт истэригэр Көҥүл тустуунан дьарыктаммыт Варвара Георгиевнаҕа грамотаннан наҕараадаланарыгар грамота туттарарбын көҥүллээн. Марат Иванович, Марат эмиэ элбэхтик оскуола көмүскээбитэ. Кэскил Владимирович эмиэ элбэхтик тустаан, мускуллаан, элбэхтик оскуола дьиэһин көмүскээбит оҕо буолар. Мирослав Алексеевич эмиэ туох даҕаны биир баар суох спортсмен буолбут. Дмитрий Владимирович эмиэ Дима биһиэхэ элбэхтик тустан, элбэхтик спорт өттүгэр ситиһиилэрдээх оҕо буолар. Уонна Кристиан Григорьевич Кристиан эмиэ туста сылдьыбыт диэннэр грамота ыыттылар. Уонна Кристиан бу 11 кылааска үөрэнэригэр үөрэнэ сылдьан электроннай кинигэҕэ бээтин кэпсээнин таһааран электроннай кинигэ сайтка публикациялаабыта. Бу манна эмиэ талаана арыллан бу биэ оскуолабытыгар эмиэ бээтин кылаатын киллэрбитин иһин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин уонна бу эҕэрдэ сурукпун уонна туттарарбын көҥүллээн. Барыгытыгар туох баар үчүгэйи, доруобуйаны, ситиһиилэри баҕарабын. Сиэ орто оскуолатын профкомун эҕэрдэтин тиэрдэр Михаил Васильевич Михайлов. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү киэһэ буруйдаахтара, нэһилиэк олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Мин онтон бүгүн бииргэ үлэлиир коллегаларбыт оҕолоругар эмиэ бэйэбит эмиэ бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Айхан Хомподоевка. Ол курдук дьэ хэмэй бэлэхпитин биэриэхпитин баҕарабыт Дьуур Дьөгүөрэпкэ. Уонна бу бэйэм кэргэмминээн уопсай көмө харчыбытын биэриэхпитин баҕарабыт. Киэһээҥҥи мунньах кэнниттэн Кэскил Михайловка бэйэбит эрэнэр эрэлбит кэлин үүнэн-хайдан дойдутун ахта сылдьыа диэн эрэллээх туттарабыт. Бэйэлэрин эҕэрдэ тылларын тиэрдэллэр выпускниктар иккис дьиэлэрин тэҥэ санаан олорбут интернат үлэһиттэрэ. Күндү төрөппүттэр, выпускниктар, бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиити сиҥҥэҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит бу олох киһи артыар талбыт идэҕитин баһылаан, дьон убаастабылын ылан, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабыт. Бэйэбит сэмэй бэлэхпит интернат аатыттан туттарыахпытын баҕарабыт бэйэбит иитиллээччилэрбитигэр Михайлов Кэскилгэ. Гуляев Христиана. Семенов Димаҕа. Бу биһиги коллегабыт Зинаида Николаевна сиэнигэр боскуонна бүтэрбитинэн бэйэтин сэмэ бэлэҕин туттарар. Сиэтээҕи врачебная амбулатория тэрилтэ аатыттан эҕэрдэлиир Галина Никитьевна Федотова. Ийэ олохтоохторо уонна выпускниктар эһигинэ бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Этэргэ дылы 11 сылы быһа бу үөрэнэн билии бөҕөнү хомуйан үөрэхтээх үөрэхтээх уонна чиэһинэй дьоһуннаах дьон буола улаатан таххан эһиги маны бэйэҕит төрөөбүт дойдугутугар кэлэн үлэлииргит буоллар төһүү күүс буоларгыт буоллар диэн онну баҕа санаалаах туран эһигитинэ бу кэрэ бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Билиһитэликкэбитигэр Михайлова Мария Ивановна үлэлиир биһиэхэ үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Кини оҕотугар күндү выпускник Кэскил Владиславовичка эйигин Михаил Николаевич Анисимов аатынан Сиэйэ оскуолатын бүтэрэр бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Олох киэҥ аартыгар үктэммиккинэн, оскуола олоҕор элбэх ситиһиини аҕалбыккынан киэн туттабын. Өссө да үрдүк дабайыылары, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьолу, үтүмэн үөрүүнү баҕарабыт. Эҕэрдэлэргэ салалайарбыт. Уонна эһэбэйбэлэхпит кытарарбыт баҕарда. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Сей орто оскуолатын историяҕа общество учуутала Александр Владимирович Васильев. Бэйдиэн кэргэн аатыттан уонна тус бэйэм аатыттан эмэй бэлэхпит туттарыахтымаарабыт Кэскил Михайлов. Салгыы эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Сей орто оскуолатын омук тылын учууталыгар Мария Николаевна Алексееваны. Үтүө күннэн манна мустубут төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, учууталлар, ыалдьыттар. Ото бүгүн барыбытыгар даҕаны үөрүүлээх уонна хомолто хомолтолоох курдук күн буолла. Оҕолорбут оруобуна 11 сылын өттүгэр бастакылашка киирбиттэрэ, онтон бу хорохтор аан оскуолаҕа бараннар, хорох оҕолорбут тохсуһунан иин бараннар, бу аҕыс оҕо бүгүн оскуоланы бүтэрээр олорор. Ото бу это буоллаха бу бастакы класстан бу класс опциянан нууччалыттахха маннык спортивный азарт, интерес курдук үөрэхтэригэр уонна били общественнай олоххо опциянан активнай позициялаах оҕолор киирбиттэрэ уонна онтуларын ыһыктыбакка отой активнай үчүгэй көрсүү эмэй бэйэлэрин ханааланы этэр үчүгэй оҕолор оскуоланы бүтэрэн эрэллэр. Онтон биһиги наһаа үөрэбит. Уонна таптаан талбыт идэҕитигэр киириэххиттэн эрэнэбит. Уонна манна үөрэммит курдук активно, отой студенческай олоххо үчүгэй кыттыаххыттан биһиги эрэнэбит. Уонна аҕайхалынан ханна эми отон эдэр специалист буолан диэн диэн биһи баҕарабыт. Хэп онно биһи бүгүн төдүөгө ааттартан бэйэбит эмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Ото хор оҕолорбут тохсус кылааһынаан барбыттара. Ото бүгүн бу Компоноев Айхан 11 кылааһы дьэ бүтэрэн эрэринэн биһи үөрэн туран эмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэ тыл барар тэрилтэ түөлбэ салайааччыларыгар бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Угуһут түөлбэ салайааччыта Варвара Дмитриевна Федорова. Үтүө киһиннэн күндү сиэйэ олохтоохторо уонна выпускниктар эһигини бу дьоро киһиннэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна биһиги түөлбэ аатыттан оҕобутугар дьулурга эмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабын. Биирбит оттон сунтаан суолун оһохайдаан Сунтаарын аатырда иэйэтин биллэрэ туттун оҕотун кэлэн биһиги уҥа түөлбэни хайыннарыа диэн эҕэрдэлээн тураммыт эмэй бэлэхпитин туттарабыт кылаах. Уонна түгэннэн туһанан бэйэм аймахтарбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Ол курдук биһиги күүтүүлээх этиһиилээх айхаммыт оскуоланы бүтэрэн эрэр. Кини оттон оҕойбор Болуодьаҕа күүтүүлээх бастакы иһиэн хаҥаспыт Шура баара буоллар манна үөрэ-көтө олоруо этэ. Онон оҕобутун дьэ эҕэрдэлээн тураммыт бу аймахтар ааттарыттан эмиэ хэмэйбин кылааппытын билэр. Оны бэйэм үөрэнээччибэр Варвараҕа бэһис көлүөнэ Барбаарын таһараһытаабытым даҕаны киин тустук буола хаалбыта. Кылааска бэккэ үөрэммитэ, үчүгэйдик Радуга сиэбэригин наһаа кыттыыппыт. Ол курдук мин бэйэм балтыбылаан Розалыын бу эмэй бэлэхпитин туттарабын. Мин эмиэ ити кыттыһан тураммын, ити эҕэрдэлэргэ кыттыһан тураммын эмиэ бэйэм Михайловка кийиитин быраатыгар эмиэ бэлэх туттарыахпын баҕарабын. Уонна бэйэбит эмиэ кыра эмиэ бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт оттон кистэлэҥ оҕус буолар дьуур. Радуга уһуйаан профкомун эҕэрдэтин тиэрдэр Вера Михайловна Меркурьева. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү Гейл тохторо выпускниктар бүүнүөрүт үөрүүлээх выпускник дедибин. Онна бу профком аатыттан манна үс оҕо Профком аатыттан манна үлэһиттэр үлэһиттэр оҕолоругар кыра эмиэ Мирославка Димаҕа Быйыл онус кылааска үөрэнэр гынан баран уже тохсуһунан үөрэнэ үөрэнэ барабын диэн Наталья Николаевна уолугар туттарар күнүндэ. Дима. Дим. Максима Димаҕа. Максимов Дима. Уонунан этэн туран бэйэм күлбэлэрим оҕолоругар эмиэ кыра хэмэй бу туппутун туттарып подарокпутун туттарабыт. Оны этэн тураммын икки уол бар, икки кыыс бар диэн. Тымаан уол кыыс Варвара. Маратка. Димаҕа. Уонна Дима балтыны манна күннэ эмиэнэ бэтин бар онно туттарым көрүннэ. Бэйэм аатыттан бу бэйэм аймахтарбар эмэттэр эми билэх туттарам. Ярославка. Бу үөрэххитин талан үөрэнэн кэлэргитигэр баҕарабын уонна киһи төрөө дойдубутугар кэлин үлэлээн хамсаан диэн Эҕэрдэ тыл бэриллэр Ньургуһун түөлбэ салайааччытыгар Татьяна Васильевна Фоминаҕа. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр уонна бүгүҥҥү 11 сыл үөрэммит оскуолаҕытын түмүктүүр күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник бу олорор оҕолору барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна этиэм этэ эһиги талбыт үөр таптаан, талбыт, сөбүлээн ылбыт үөрэххитин үөрэниҥ, түмүктээҥ уонна ситиһиилээхтик үлэһит дьон буолан үлэлээҥ, төрөөбүт дойдугутугар кэлэҥҥит эмиэ үлэлээҥ, төрөөбүт дойдугутун куруук саныы сылдьыҥ. Инникиэн туран биһиги түөлбэҕэ быйыл бу Сиэйэҕэ бүтэрэр икки оҕо баар. Кристиан Гуляев уонна Айхан Хомподоев. Ону таһынан биһиги түөлбэбитигэр бу кылааһы кытта уопсайа алта оҕо уопсайа алта оҕо бүтэриэхтээх этэ бүгүн. Онон барыларыгар биһиги бу түөлбэ олохтоохторо түөлбэбит араас тэрээһиннэригэр барытыгар көхтөөхтүк кыттар оҕолор атын да сиргэ олордордулар. Түөлбэ эрэ буолбатах, нэһилиэк тэрээһинигэр барытыгар көхтөөхтүк кыттар оҕолорбутугар кыракый түөлбэбит дьоно кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Айхан Хомбодой. Виолетта Семенова. Яковлев. Кристиан Гуляев. Айсен Кириллин. Бар да Айсен Кириллин. Эльза Жиидер биэрэбит. Тиксэрэр бырааттар. Ити курдук оҕолорбутугар барыларыгар өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ уонна доруобай дьоллоох буолуҥ. Эҕэрдэ тылын бэриллэр Кустук түөлбэтин салайааччытыгар Любовь Николаевна Степановаҕа. Үтүө күнүнэн оҕолорбутун бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн тиэтистинигэ эҕэрдэлиибит. Бу этэргэ дылы бэһэҕэ эрэ аҥа дьааһылаҕа сылдьыбыт оҕолор этэ. Бу уже 11-иһи бүтэрэн кынаттанан уже көтөн эрэллэр эбит. Дьыл күн түргэнник ааһар эбит. Хаамай актыбыыс бу биһи түөлбэ сүрүн оҕолоро бу баран эрэллэриттэн биһи эмиэ араастабыт, но студенныы киирдэхтэринэ бу активнай позицияларын ыһыктыбакка оннук олох инники күөҥҥэ сылдьыахтара диэн эрэллээхпит. Иннэ диэн тураммыт кыра бу түөлбэ атыттан кыра хэмэйбин туттарабын. Кэскилгэ. Баар суох спортсмены Та оҕобор Миириккэ, Мирославка уонна Хаамай актыбыыс оҕолору. Ону таһынан биһиги түөлбэҕэ эмиэ биир выпускниктаахпыт. Эмиэ биир активист уолбут Роберт. Роберт Ону таһынан оттон биһи түөлбэҕэ тохтуһунан барар уолбутугар Димаҕа тиксэриэҕим. Инньэ диэн тураммын оттон бу оҕолорго баҕарыам этэ талбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит үчүгэй баатык үөрэнин, ситиһии сиэттиһэ ырыттын, дьоллоох буолун, хиэйэҕэ таатын түһэн биэримэн, уоннаттан үөрэнэн бүтэн бу бэйэҕит дойдугутугар кэлэҥҥит ситиһиилээх дьон буолун диэн баҕарабын. Күндү выпускниктары эҕэрдэлиир Фатина Семеновна Николаева. Күҥҥэ выпускниктары барыбытын эҕэрдэлиибин. Үөрүүлээх күҥҥүтүнэн. Уонна хайдары иһи аһара уруургу санаатым тоҕо диэтэххэ биһи 1966 сыллаахха бүтэрбиппит уоннуу киһи. Онон былырыын биһиги 55 сылбытын бэлиэтээбиппит. Ол 56 сылбыт буолла. Онон ото эһиги 66 выпустар диэн хайдары урууларын курдук буоллубут. Уонна ото дьэ барыта үчүгэй тыллар бары этилиннилэр, онно барытыгар кыттыһабын. Бары дьоллоох, доруобай, ото туохха туохтаабыккыт, ханаабыккыт барыта хатаннын, туппуккут барыта туоллун диэн алгыс тылбын этэбин уонна элбэҕи тугу этиэхпиний. Уонна эдьиийдэриҥ ааттарыттан дьэ балтыбытыгар кыраһыма бэлэхпин Дьэрэ күндү выпускниктар, биһиги нэһилиэкпит киэн туттар, оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит ытыктабыллаах дьон грандарын ылаҥҥыт, алгыстанаҥҥыт, мэлдьи ситии-хотуу аргыстаах буолуҥ диэн оҕолорбутугар дохсун ытыспыт тыаһынан өссө төгүл алҕыаххайыҥ! Көрсүбүтэ эһигини ийэлии эйэҕэс мичээрдээх, сытыары сымнаҕас майгылаах, букубаар харандаас тутуурдаах, сүрэҕин сылааһын кытары түөрт сыллаах сыралаах үлэннэн сырдыкка кэрэҕэ угуйбут маҥнайгы учуутал барахсан. Алгыс тыл этэригэр сценаҕа ыҥырабыт, оҕолорбут бастакы учууталларын Люция Ивановна Степанованы. Күндү оҕолор, төрөппүттэр бу үөрүүлээх дьоро киэһэнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу мин ахсыстуу, тохсустуу быыппыһым буолар барыларын букуйан кэспиппин. Балар киирэллэригэр 15-тэр этэ. Уонна бу көрөргө курдук барыта уолаттар, өссө Чука игин диэн, Айсен игин диэн, Артур игин диэн, бары эбисийээнэ курдуктар этэ. Ыстаҥхалаһа сылдьар дьоннор. Ону дьэ бу Максим Максимович дьэ кинилэр дьоллоругар түбэһэн наһаа үчүгэйдик көрөн-харайан Ото билигин харахтара эрэ нэһиилэ маннык хамсыы олорорбут. Онон наһаа үөрэн, астынан, долгуйан тураммын эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ бу олоххо үктэннигит, улахан олоххо диэтилэр. Олох диэн бу көнө хонуу буолбатах, түһүүлээх, тахсыылаах. Ону барытын эһиги тулуйан, мэлдьи кыайыылаах тахсан иһин диэммин алгыыбын. Доруобай дьоллоох буолун. Люция Ивановна, баһаалыста сыанаттан түһүмэ. Бу кылааска эрдэ үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор эйиэхэ махтал видеоларын ыыттылар, ону көрөрбүтүгэр. Манна бар. Бастакы учууталбын Люция Ивановнаны үөрэх дьыла бүппүтүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ алмаас таас курдук доруобуйаны, уһун олоҕу. Эһи үөрэппит оҕобут Айсен Кириллин. Смоленск куораттан эҕэрдэ. Дорогой учитель, я пока в самом начале долгого и увлекательного пути. Спасибо вам за то, что помогли мне сделать первые шаги в мир знаний. Вы всегда старались помочь, если возникали трудности, заботились о нас, грустили из-за шалостей и искренне радовались нашим успехам. Счастья, здоровья и чудесных событий вам, дорогая Люция Ивановна. Ханнык баҕарар киһиэхэ бастакы оскуола маҥнайгы учуутал инники олоҕор улахан оруолу оонньуур. Ол курдук муҥура суох махталбын тиэрдиэм этэ убаастыыр, таптыыр маҥнайгы учууталбар Люция Ивановнаҕа. Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна айар-тутар үлэҕэ өрүүтүн күөстүү оргуйа турарыгар. Эҕэрдэни кытары үөрэппит оҕоҕут Семенова Виолетта. Убастабыллаах Люция Ивановна, бастакы кылаастан үөрэххэ уһуйбут учууталбын, үөрэх дьыла бүппүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр ситиһиини, үөрэппит оҕолорум эйигин умнуохпут суоҕа. Доруобуйаны баҕаран туран эҕэрдэни кытары үөрэппит оҕом Степанова Василина. Күндү бастакы учууталым Люция Ивановна бастатан туран улаханнык махтаныам этэ. Маннык иитэн, элбэххэ үөрэтэн таһааран инникибин көрдөрбүккэр уонна баҕарыам этэ туох баар кэрэни, дьолу-соргуну, уһун үйэлээх, иллээх-эйэлээх олоҕу. Чэгиэн-чэбдик буол, истиҥ эҕэрдэни кытары эн үөрэнээччиҥ Артур Яковлев. Люция Ивановна улахан махтал элбэх билии биэрбиккитигэр. Эн билии биэрбит буолан оскуоланы этэҥҥэ билэрдим. Улахан махтал. Уонна дохсун. Люция Ивановна ааҕарга суоттурга үөрэппиккэ этэҥҥэ оскуоланы билэрбэр махтаныам этэ. Уонна баҕарыам этэ эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу хаһан да хомуйума, наар үөрэ Уонна дохсун ытыс тыаһынан урут бу кылааска үөрэнэ сылдьыбыт оҕолору ыҥырыаххайыҥ. Виолетта Семенова, Артур Яковлев, Кристина Максимова, Күннэй Семенова уонна Роберт Фомин. Үтүө киэһэнэн күндү выпускниктарбыт, учууталлар уонна манна мустубут сиэбит олохтоохторо. Биһиги махтал тылбытын этиэхпитин баҕарабыт. Аан маҥнай суруйарга, ааҕарга үөрэппит маҥнайгы учууталбытыгар Люция Ивановнаҕа. Баҕарыа этибит киниэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу уонна айар-тутар үлэҕитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Ону тэҥэ кыра эрдэхпититтэн бииргэ үөрэммит оҕолорбутугар баҕарбыт үөрэхтэригэр туттарсан киирэллэрин баҕарабыт. Уонна лицейгэ үөрэммит оҕолор ааттарыттан Люция Ивановнаҕа кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Сей орто оскуолатын 6-16 выпусктар маҥнайгы учууталларын кытта уонна билиҥҥи кылаас салайааччыларын кытта Максим Максимовы кытта өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түстүлэр. Уонна Алена, Георгий Ефимовтар дьиэ кэргэн ааттарыттан бэйэлэрин кыыстарын Варвара Николаевна маҥнайгы учууталыгар Люция Ивановнаҕа эмиэ сибэкки дьөрбөтүн туттараллар. Люция Ивановнаҕа Георгий, Алена Ефим, Ефимовтар дьиэ кэргэн аатыттан уонна кыысчааннарыгар Варвара Николаеваҕа. Саарга күлүмнүүр уотугар сандааран ааспыт күөх саастарым эрэллээх сирдьитэ учуутал эйигин күндүтүк саныыбын. Бар дьонуҥ махтала, оҕо саас таптала эйиэхэ ананар учуутал киһиэхэ. Эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырыаххайыҥ выпускниктар класстарын салайааччытын Максим Максимович Даниловы. Үтүө күнүнэн күндү оҕолорум, күндү төрөппүттэрим уонна коллегаларым, ыалдьыттар. Бу кэрэбэлиэ күммүт тиийэн кэллэ, тирээн кэллэ диэн туран онтон оҕолорбор, оҕолорбор мин баҕарыам этэ талбыт үөрэххитигэр киирэн этэҥҥэ үчүгэйдик бүтэрэн, үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн Олох ааттыгар, олоххутугар уол идэҕитин булан, уол киэҥ уолга үктэнэн дьоллоох дьолу баҕарабын уонна долгуйан тураммын мин бастакы выпуһум бу. Эпистаксыска Онуска бу мирскэ Евдокия Сергеевналыын хэриилээн бүтэр үөрэтэн бүтэрдибит. Евдокия Сергеевна бэһис алтыска туппута, онто кини оҕотун уоппускатыгар оҕолонон уоппускаҕа барбытыгар мин холбуйа киирбитим, онтон оннук устунан тохсуска үөрэппитэ, онтон онус уон биирсинин тутаммын бу бүтэттэрэн эрэбин. Би эгиэбитин онтон этэҥҥэ туттаран биир оҕо крестьян туттарара хаалла 19-ка. Маны этэн туран мин оҕолорбор хэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн Аан бастатан туран миэхэ военно-патриотическай кулуупка ВДВ диэн патриотическай кулууп баар биһиги оскуолаҕа. Онно ахсыс кылаастан үөрэнэн, эрчиллэн. Улуус призердарыгар тиийэ үүммүт уолаттарга Так, Макаров Марат удостоверение туттарбыт дьонунда. Улууска региональнай конкурстарга хас да төгүллээх ВТБ патриотическай клуб кыттыылаахтарыгар анал бэлиэ туттарыллар. Семенов Дима Дмитрий. Михайлов Кескил. Михайлов Кескил, военно-патриотический клуб командира. Гуляев Кристиан. Уонна Нарго үспүтүгэр Николай Варвара. Меркурьев Мирослав. Так, бу удостоверение военно-политическая клубка үөрэммиттэр диэн туоһу бэлиэни биллэрэр. Мана бу удостоверениеннан эһиги армия бараргытыгар элитная войска түбэһэххитин или МЧС, или полиция идэтигэр үөрэнэр буоллаххытына көмөлөһүөҕэ. Холобура, баалга тэҥнэстэҕинэ, манан холобура эһиини халлыахтарын сөп. Уонна бу тус бэйэм ааппыттан кылааскытын көрө бэлэ көрө өйдүү сылдьаргытыгар диэн бу өйдөбүнньүк остуолга уруллар выпуск 66 2003 сыл классный руководитель Данила Максим Максимович диэн бэлиэни бэлиэни уонна уонна бу өйдүү сылдьаргытыгар эмиэ кылааһынан уопсай Хапска түспүт бу Түбэйгэ концертка хахалыы таҥастаах түспүппүт уонна последний звонокка түспүт, кылааһынан түспүт хаартыскабытын мэлэхтиибин. Бу Ньургуһун Хебекки бэлиэлээх магнетик бу төрөппүттэргэ махтанан тураммыт. Манна бу выпуск 2003 сыл диэн уонна бу Ийэ орто оскуолатын эмблемэтэ. Маны куукунньаҕытыгар ууран тураммыт өйдүү саныыр. Бу хас биирдиилэригэр Уонна миэхэ тохсус кылааска үөрэммит Артур Яковлевка эмиэ Уонна сэттис кылааска үөрэммит Күннэйбэр. Итини этэн туран махтанабын барыытыгар төрөппүттэрбэр, оҕолорбор уонна кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Бүгүн ордук долгуйаллар биһиги оҕолорбут күндү төрөппүттэрэ. Хаан эрэ кып-кырачаан көмүс чыычаахтара улаатан номнуо олох киэҥ аартыгар үктэнэр күнүттэн төрөппүт киһиэхэ эмиэ да курус, эмиэ да үөрүүлээх. 11 сыл устата эһигини кытта тэҥҥэ оскуолатааҕы үктэллэргитин кытта бииргэ айаннаспыт дьоҥҥут көмүс ньээкэ уйаларын дабыдалларын анныгар улаатыннаран, көччөх гынан көтүтэн, олох киэҥ аартыгар атаараары, алгыс тыл этээри долгуйа кэлэн тураллар. Эҕэрдэ тыл этэригэр сыанаҕа ыҥырабыт төрөппүттэр ааттарыттан Мира Николаевна Яковлеваны. Үтүө кэһэннэн күндү выпускниктар, учуталлар, уонна манна мустубут ыаллар, дьоннор уонна биһи төрөппүттэр ааттарыттан бастакы кылааска үөрэппит биһиги оҕолорбутун үөрэппит Лючия Ивановнаҕа биһи сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Бачча элбэх оҕону манна үксүн уолаттар этэ уолаттар уонна биэс эрэ кыыс баартын кини спартанский оҕостук иитэлээн бу чахчы үчүгэйдик олороллор уонна мин Лючия Ивановна бэйэм тус бэйэм ааппыттан эмиэ эҕэрдэлиибин мин уолбун үчүгэйдик үөрэтэн кини тохсуһунан уже студент буолан ситиһиилээхтик иккис курсун бүтэрэн эрэр. Онтон алын сүһүөххэ, орто сүһүөххэ үөрэппит Евдокия Сергеевнаҕа. Бэһистэн сэттис класс, ахсыс класска үөрэппит Евдокия Сергеевна. Уонна Максим Максимовичка хаайы бүтэһигэр, хаамай үчүгэй толбутугар. Уонна тапталлаах оскуолабытыгар директорга Федор Егоровичка. Төрөппүттэр ааттарыттан уонна выпускниктар ааттарыттан. Бу өйдөбүнньүк альбому хас биирдии оҕолорбутугар биһиги бастакы класстан 11 сылы үөрэммит оҕолорбутугар көрө сылдьалларыгар диэн альбом оҥордубут. Гуляев Кристиаҥҥа. Мирослав Меркурьевка. Николаева Варвара. Семенов Дмитрий. Хомпотоев Айхан. Егоров Джур. Михайлов Кэскил. Макаров Марат. Онно учуталбытыгар Максим Максимовичка. Итини туран оҕолорбутугар бэйэлэрин талбыт үөрэхтэригэр ситиһиилээхтик киирэн үөрэнэллэригэр, экзаменнара үчүгэй туттаралларыгар баҕарабыт. Устудьуон олоҕо диэн оскуола курдук иһин биир буолбат буолуо. Холор учууталларгыт иһигини саһадьананы туттарыҥ иин диэбэттэр, иһин биир преподтар диэн атыттар. Ону өссө күүскэ сүрэҕэлдьээбэккэ дьаныһан үөрэнэргитигэр баҕарабын. Ситиһиилэри. Бүгүҥҥү выпускниктарбыт оскуола туох баар үлэһиттэригэр, үөрэппит учууталларыгар махтанан туран бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ. ииппит иитээччилэрбитигэр. Ааҕарга, суоттуурга үөрэппит маҥнайгы учууталларбытыгар Люцианна уонна Евдокия Сергеевна. Оскуолабыт бастыҥ учууталларыгар. Араас предметтэргэ билиини биэрбит учууталларбытыгар. Минньигэс астаах повардарбытыгар. Ытыктабыллаах бары үлэһиттэрбитигэр. Куруук өйөбүл тапталлаах төрөппүттэрбитигэр. Иккис аҕабыт иитиитигэр Максим Максимович. Инникигэ эрэллээх буоламмын ситиһиилэргэ тиийиэҕим. Күн-дьыл элэҥнээн ааһарын ахсын атынан айымнам табыаҕым. Махтал тыл этэллэригэр билигин аҕыйах мүнүүтэнэн эҕэрдэ кэнсиэртэрин саҕалыахтара. Учуутал, эйигин күндүтүк саныыбын. Туох баар учууталларга үөрэппит, ииппит күндү дьонноругар төрөппүттэр ааттарыттан махтанан туран, бэйэтин эҕэрдэ ырыатын бэлэхтиир Матрена Васильевна Макарова. Үтүө күнүнэн манна мустубут ыалдьыттар, төрөппүттэр уонна туох баар ыҥырыылаах дьоннор. Эһигини барыгытыттан эмиэ бу биһиги төрөппүттэр ааттарыттан дьоро киэһэбитинэн оҕолорбут выпустууларынан титигистигник эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн оттон этиэм этэ бу ырыаны тулалар тураммын долгуйабын. Ынаатах ботаам ырааппыт эбит. Мин буоллаҕына бу киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ барытыгар күндү ийэбит, күндү оҕобут, күндү киһибит баар буолаа дии. Ону анаан тураммын хайдара мин бу оҕолорум быйыл иккиэн выпускниктар төрдүһү бүтэрдэ, биири буом биири бүтэрдэ. Ону биир үтүө киэһэ олороммун кинилэргэ анаан ырыалыыртым. Ону билигин иһиэхэ истэргитигэр дьүүлгэ таһаарам. Икки оҕо баран күндү киһим дии. Таптаһын наада угуйа кэбистим оҕо. Аата бары. Уллаабатах буоламмын ол тиэхэҥэ оҕотторбутум. Ону буккуллабын ити. Эттэ. Оны ити тоҕо эрэ бүгүн наһаа долгуйдум. Үйэҕэ долгуйбат этим. Мин сүрэҕим сүргитэринэ, мин сүрэҕим Хотело вообще там ларка люди. Короче, короче, сарамын То барда үстә. Этэһэн туран имбириллер. Дайар күндүтүн, ойор тэбэр оҕо саргыстаах күндү киһи. аартыгы арыйар олох үгэр эрэллээх Алгыстаах уһун айан ыҥырар, баҕа санаан туоларын туһугар мин күндү киһим. Мин сүрэхим кыракый төлөнө, мин олоҕум умайар сулуһа, мин тапталым устубат кутата, күндү киһим. Мин сүрэхим кыракый төлөнө, мин олоҕум умайар сулуһа, мин тапталым устубат кутата, күндү киһим. Мин сүрэҕим кыракый төлөнө, мин олоҕум умайар сулуһа, мин тапталым устубат кутата, күндү киһим, күндү киһим, көмүс киһим, мин эрэлим. Бэйэтин тылларыгар уонна матыгыгар төрөппүттэр аттарыттан күндү киһим диэн ырыаны эҕэрдэ уунна дохсун ытыстыа. Манна күн сатыылыыр дуолугар, ыллам ырыа тиһиллэр таманыгар, манна уйгулаах олох дьоллоох туолуунугар көрсүөххэйиҥ доҕоттоор, чоронноох үҥкүү. Выпускниктарбытыгар өссө төгүл дохсун ытыстыа. Эн ылла дьон дууһатын кынатта, эн ылла төрөөбүт дойдугун уруйда. Эн ылла киэҥ алаас хатыҥнаах чараҥын, эн ылла төрөөбүт сиэйэҥ дьоллоох тунатын. Сылаас ытыскыт тыаһыгар сөтүөлэтэн көрүсүн, көмүс куоластаах кылааспыт уолун Дьур Дьүгөрө. Олох дьикти олус кэрэ остуоруйа дойдута Анынаһын табатайын аптах курдук дьоллонон Олох дьикти олус үрдүк өттөр кирилэс Онтон оттон сыһа үккэ иккис сыры бэриллибэт Олох дьикти олус устук олоҕо улуу үрэх Онно устун солбук булан уолан бэрдэ бэтэр булуон Олох дьикти олус үрдүк өттөр кирилэс Онтон охто сыһа үккэн иккис сыры бэриллибэт Олох дьикти олус улуу, олорукка олус кэрэ, Дьолуҥ соргун төлкөн иһин олорохсус анал оннук. Олох дьикти олус үрдүк өттөр кирилэс, онтон охтон сыһа үккөн иккистэри бэриллибэт. Олох дьикти олус үрдүк өттөр кирилэс, онтон охтон сыһа үккөн иккистэри бэриллибэт. Олох дьикти олус үрдүк өттөр кирилэс, онтон охтон сыһа үккөн иккистэри бэриллибэт. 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 Алтан чуораанын чугдааран аастылар үөрэммит сылларгыт. Бүтэһик чуораанынныын мыҥкынаан бүттүлэр оҕо саас кэмнэргит. Билиигэ-көрүүгэ баҕаҕыт биллэ илик суоллары арыйдын. Кэнэҕэс оскуола кыаҕыт киэн тутта ааккытын ааттаатын. Сыанаҕа ыҥырабыт бүгүҥҥү выпускниктарбытын! Бүтэһик чуорааны куотатан, оскуола дьиэбиттэн тэйдэҕим, өссө биир үктэни табайан, олох диэн ардыгар үктэнним. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, кэтэбин мин аласпыттан, аласпыттан. Билсибит кутабыт түгэммин, Маҥнайгы кылааска киирбиппин, Кинигэ аттыгар ааҕарбыт, Кырдьаҕас мин эбэм алтыһыы. Быраһаай, оскуолам, быраһаай, быраһаай, Кыталык буоламмын, кэтэбин мин аласпыттан, аласпыттан. Быраһаай, оскуолам, быраһаай, быраһаай, Кыталык буоламмын, кэтэбин мин аласпыттан, аласпыттан. Маҥнайгы чуораны кэлбиппин, Умнаммар бу барды иһиллэр, Маҥнайгы чуораны чугдарар. Быраһаай, оскуолам, быраһаай, быраһаай, Кыталык буоламмын, кэтэбин мин аласпыттан, аласпыттан. Быраһаай, оскуолам, быраһаай, быраһаай, Кыталык буоламмын, кэтэбин мин аласпыттан, аласпыттан. Улахан кыһамньылаах, олус дьулуурдаах, көнө сүрүннээх, уһулуччу дьоҕурдаах, бигэ тыллаах, үгүс билиилээх, көрүүлээх киһи буолан килбэйиҥ диэн баҕа санаабытын дохсун ытыс тыаһыннаан этэн өссө төгүл таһынан биэриэххэйиҥ. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, учууталлар, төрөппүттэр. Манан бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Барыгытын төрөппүттэр бэлэмнээбит бырааһынньыктааҕы сандалыга ыҥырабыт. Манна манна олор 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 ха? Манна терапевттер олор Манна терапевттер манна олор олор. Онно онно диэтэ дикти. Уа, учуталлар баалла, ыалдьыттар барта манна, тамадаалар манна олороллор. Манна терапевттер. А чоно учуталлар манна. Отохор терапевттер бакка. Отохсан учуталлар ыалдьыттар олороллор. Отолор, қасуға бары? Елена, Күндү ыалдьыттар төрөппүттэр диэннэрэллэр. Ыалдьыттар төрөппүттэр диэннэрэллэр. Төрөппүттэр бар манна дьал. Ыалдьыттарбыт, төрөппүттэрбит, оҕолорбут, үөрэнээччилэрбит, оскуола коллективэлэһиттэрэ, ыалларбыттар бары биир-биир сааһынан киирэн олору айыы оҕолорбут маанылаах остуолларыгар киирэн олорбут көрдөһөбүт. Күндү ыалдьыттар, бастабыллаах учууталлар, эһиэхэ анаан Антоновпыт курс төрөппүттэрэ тардыбыт маанылаах остуолларыгар саас-сааһынан саҕаланан олорорбутугар ыҥырабыт. Тук оҕолорбут орто оскуоланан түмүктүүр күннэрэ тиийэн кэллэ. Сорох оҕолорбут суохтар да оҕолор. Кэлэн иһэллэр да? Оҕолорбутун кэтэһэтиһиэххэйиҥ. Дьэрэ 12 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дьэрэкээн сибэкки тутуурдаах саҥа форма кэтэн кырачаан бэйэҕит боччумуран, долгуйан үөрэн аан бастаан оскуола боруогун атыллаан оскуола үөрэнээччитин үрдүк аатын сүкпүккүт. Ол кэмтэн номнуо көй чыычаахпыт бүтүнүү 10 сыл ааһа оҕуста. Дьэ бу 11 сыл устатын тухары биһиги оҕолорбут учууталлар үтүө сүбэлэринэн, сыралаах үлэлэринэн, амарах сыһыаннарынан А букваттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга үөрэнэн, биир сыыппараттан олук оҥорон суоту баһылаан математика, физика, химия уустук задачаларын суоттуур, сахалыы-нууччалыы уустаан-ураннаан саҥарар, айар, омук тылынан ааҕар, история, география, биология предметтэригэр киһи аймах үйэлэргэ мунньуммут билиитин үөрэтэн элбэх билиини, саҥаны ыллылар. Маны таһынан киһилии сиэргэ иитиллэн, майгы-сигили өттүнэн ситтилэр, хоттулар. Дьэр оҕолорбут чыычаах түннүгүнэ элэс гыннарыны аастылар түбүктээх үлэҕэ үөрэххэ уһаарыллыы буһуу-хатыы 11 сыллара. Бу сыллар усталарыгар бааллара саҥаттан саҥаны арыйан, күнтэн күн ылар билииттэн дуоһуйуу, Кылааска, оскуолаҕа, улууска, республикаҕа буолар араас күрэхтэргэ кыттан, ардыгар кыайыыны ситиһэн, учууталлары, ийэни-аҕаны үөрдүү, үйэҕэ умнуллубат эрэллээх доҕордоһуу. Ол бэйэлэрэ бүгүн биһиги оҕолорбут үөрэппит, ииппит кыһалара оскуола кынаттаан Ол бэйэлэрэ бүгүн биһиги оҕолорбут үөрэппит-ииппит кыһалара оскуола кынаттаан тахсар күн сардаҥатын көрсө орто оскуоланы түмүктүүр үөрүүлээх күннэрэ дьэ үүннэ. Күндү биһи оҕолорбутун иитэн үөрэтэн олох киэҥ аартыгар көччөх гына көтүппүт учууталлар хайыы үйэ улаатан тупсан кыргыттар диэн кэрэлэрэ, уолаттар диэн ньургуннара буола охсубут көмүс чыычаахтарбыт, инники эрэллэрбит, оҕолорбут, убаастабыллаах төрөппүттэр. Бука барыгытын бу оҕолорбут олохторугар биир саамай умнуллубат үөрүүлээх, долгутуулаах күнүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Уонна барыгытын выпускниктарбыт баай-дуол дэлэй астаах маанылаах остуолларыгар ыҥырарбытын көҥүллээҥ. Яһорох оҕолорбут, хораҕылдьыттарбыт кэлиэхтэригэр дылы өссө күүтэ түһүөххэйиҥ, онон Ньатаарыйа дэлби аһаа. Ол кэнниттэн дьэ топпучча тыл этиэхпит эҕэрдэ тыллары барыахтара, онньуохпут, көрүлүөхпүт. Минньигэстик аһаа. Марфа Максимовна баһасыня кэлэн дьаҕын да, бааргын да. Дьэ оҕолорбутун, өссө тутаах ыытааччыбытын күүтэ таарыйа манна оҕолор иккис кылааска үөн сылдьыбыт видеоларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Баҕар көстүө буоҕа көтүүрүөхпүт. Оҕолорбутун биир-биир уоннаан ыҥыртааҥҥыты ыксыаххайыҥ оҕолор. Чаас ыраатта. Дьэ, оҕолорбут бары төрөппүттэригэр дьолу аҕала бары 2 тыһыынча хэттэ 2 тыһыынча 5 бары 2 тыһыынча 5-тэрди 2 тыһыынча 4-тэр бааргыт да 2 тыһыынча 4 сыллаахха күн сирин көрбүттэрэ. Кинилэр маҥнайгы тыллартан бастакы хардыылартан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри кини тусталарыгар долгуйарга аһыллар, кыра ситиһиилэриттэн үөрэр дьоно биллэн турар, кимнээх буолаллар оҕолор? Төрөппүттэр буолаллар. Өссө төгүл сайыны кэрэ кэминэн, үүммүт үтүө күннэн күндү оҕолорбут, учууталлар уонна төрөппүттэр. Бүгүн биһиги оскуолабытыгар олус долгутуулаах, умнуллубат кэрэ-бэлиэ күнү бэлиэтээри бүгүн манна тоҕуоруһа муһуннубут. Выпускниктарбыт тапталлаах төрөппүттэрэ кыһаллан, үөрэппит учууталларыгар махтанан, араас аһынан туолбут минньигэс сандалы тула эһигини мустулар. Күндү доҕоттор! Звонок последний прозвучал для Өссө төгүл бүгүн быйыл оскуоланы түмүктүүр выпускниктарбытыгар сылаас ытыспыт тыаһын бэлэхтиэххэйиҥ. Куорсун анньынан олох киэҥ аартыгар үктэнэр оҕолорбутугар бүгүн алгыс эҕэрдэ тыллар этиллиэхтэрэ, оонньууну көрүү оройуттан тутуохпут диэн баҕа санаалаах биэчэрбитин саҕалыаххайыҥ. Уонна хас биирдии бүгүҥҥү выпускниктар выпускниктарбытыгар ааттарын ааттаталаан туран дохсун ытыс тыаһынан улахан олоххо алгыспытын ыытыаххайыҥ. Ол курдук Гуляев Кристиан баҕаста туран көрдөрөбүт. Дьур Дьүгэрэ Макаров Марат Михайлов Кэскил Меркурьев Мирослав Семенов Дмитрий уонна Хомподоев Айхан Э, уонна бар суох кэрэчээн красавицабыт Варвара Николаева. Күндү Ой, Оксана, Чэрэ күндү ыалдьыттар эһиги пока сэниэ ылынан аһыыр кэмҥитигэр дьэ бу төрөппүттэр барахсаттан кыһаллан араас ас остуолун сандалытын тардыбыттар ону эһи тото-хана аһыыр кэмҥитигэр Үчүгэй туохтары оонньотуохпут сөп сэргэхсийэ таарыйа Дьэрэ билигин буоллаҕына пааралары бул диэн сөп. Манна буоллаҕына хас биирдии геройга паараларын этиэхтээххит. Саамай элбэх паараны булбут киһиэхэ биллэн турар төрөппүттэр, класс салайааччыта бэлэмнээбит тугун бириистэрин хомуйуохпут. Дьэрэ о эһи барытыттан эһиэхэ анааммыт. Лоокут, Мария, Ромео, умница, Круз Кастильо, молодец какая, Гамлет, Гамлет. Да, умница какая. Ытыстыга оскола бухгалтера. Так, Перехуаман. Молодец. Руслан. Людмила. Онегин. Молодец, да? А, Санита Ай. Эрхан Григорий Манчары. Да, Катерис, это я почти что. Агутин. Да, молодец. И Розалина Файрушина. Да, Сахамин. Максим Максимович. Да, Варвара Краса. Вторая дохсуна тустеха. Хамел бакиму эттеги олар. Варя бүтүбүдэ иһиллибэтэҕэ. Бу Мариялар булаһаллар дьиэна кинилэргэ кыракый сэмэй пристары биэриэхпит. Марина Таныйда пристарбыт ханналаллары. Чара билим буоллаҕына бу биһиэхэ наһаа Вот Николаевна, пожалуйста, төрөппүттэр бириистэрин аҕалаҕын да? Билим буоллаҕына бу ыҥырыылаах ыалдьыттарбытыгар эмиэ оонньуу. Эмиэ эһиги тото битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыктары аһыыр кэмҥитигэр наһаа үчүгэй эмиэ ыалдьыттары кытта билсиһии. Дьара, саамай-саамай элбэх оҕолоох ыалдьыт манна ким баарый? Георгий дииллэр. Георгий туран көрдөрөрө. Вот, дохсун түстэ. Чара бу били паралары билбит икки Мария Николаевналарга дохсун тыстыынан төрөппүт тарааттарыттан приз. Иккеннергер. Дьара самый элбэх оҕолоох ыалдьыт билсэн кэбиһин Георгий Ефимов дохсун тыстыаха. Дьаран хаамай уһун семейный стажтаах дьиэ кэргэн бар да манна. Дьиэ кэргэнинэн ыаллар кимнээх баалларый? Максим Максимовичтаах бааллар. Манна пааралар, төрөппүттэр. А, чэрэ төрөппүттэртэн саамай элбэх стажтаах ким баара буолуой? Руфова Татьяна Лахта. Дэрэ биһиги диир биир ыччат. Дьэрэ хас сыл олордугут? Тоҕур түөттэн. Тоҕуһун түөттэн Ольга Николаевна лаах диир. Сылыйалата. Отут сыл эбит. Эһиил отута. Так, Алена лаах хас сыл олордубутай Георгий? Уон этте. Иван Ивановичтаах? Максим, Максим. Тоҕуһун биэс сылтан диир. Максим Максимович. Максим Максимович отут. Сүрбаҕас Максим Максимович отут. Отут, оруобуна отут. Ото Татьяна Николаевна Руфовала. Алексей хасыл. Уон аҕыс. Эдэрбит биһиги баайсыма диэтэ. Тара онон самый элбэх сыл стажтаах дьиэ кэргэн кылаас салайааччыта Максим Максимович буолла дии. Аха, Максим Максимович уонна Варвара, дьара дохсун ытыстыаха, кинилэргэ эмиэ выпускниктар аттарыттан кыракый сэмэй бэлэх биэриэххэйиҥ. Чэрэ саамай ыраахтан кэлбит саамай ыраахтан кэлбит ыалдьыт ким баарый? Семенов Владимир, город Якутск үһү уонна кини кыһа күннэ, дьэрэ биһиэхэ күндү ыалдьыт буолар. Маанылаах остуолга кэлбиккитигэр биһиги наһаа күүскэ махтанабыт. Дьэрэ уонна саамай уһун уҥуоҕунан ыалдьыт ким баарый? Ойон турабыт дьэрэ. Надежда Ньургуяна кэрэ аҥаардартан Метр хаскыный? Хэттон төппүн диир, кыччыгыйбын диир. Михаил метр оҕоһон. Метр Анна хаскыный? Эмин кырабы метр хэттомун эрэ диир. Итого чона кими? Михаил да. Григорий хай? Хэттон алта кыраҕын. Тера онон метр оҕоннаах моя любовь ытыстыаҕа Тера Дьэрэ уонна саамай аҕам саастаах ытыктабыллаах ыалдьыт баар доо. Елизавета Елена Елена Семеновна. Киниэхэ эмиэ выпускниктара аттартааҕы дьэрэн кэбиһиэххэй. Баллы сүһүдэ. Елизавета Прокопьевнаҕа убаастабыллаах учууталбытыгар, оскуола ветераныгар дохсун ытыстыаҕа. Дьэрэ уонна саамай уһун суһуохтаах. Дьэрэ кимиэхи? Кристина Юрьевна буолар аскыта. Дьэрэ тахсыҥ эрэ кыргыттар, дьэрэ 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 дьэрэ. Кристина Юрьевна, Виолетта Семенова тахсабыдара дьэ билигин. Мирослав Меркурьев улахан сутуругунан билигин ааҕыаҕа. Дьэрэ кэлэрэ Мирослав. Дьэрэ уонна Нюргияна Васильевна. Уонна Варвара Николаева. Дьэрэ саамай били ыһыахха репетиция кыргыттар бу эптэ. Манна кыайбыттар. Э уонна Эвелина мин эмиэ кыттыһабын диир. Аха, аха, дьэрэ. Мирослав, пожалуйста, кэлиий. Дьэрэ, уонна бу кыайбыттара кыттаҕат халҕыыбын тарбараҕат эптэ. Чэрэ, бастаан. Кристина Юрьевнаны аҕыс кайнара сар. Мөхпүт үнүөстэһэҥин баттахтыы тураанда. Үс. Түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аҕыс уонна кып-кыччыы хаалла хас тарбаҕый? Аҕыс биир аҥаар. Аҕыс биир икки тарбах дьара. Биир, икки. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Уонна икки тутунда. Икки тарбах. Үс тарбах. Чэ үс тарбах диэм диэтэ. Кэрэ, Виолеттаҕа махтал, аҕыс уонна үс. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. Тоҕус уонна биир тарбах диэтэ. Дьэрэ, Белина Афанасьева, уһун су... Э, Варя, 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 прости, дорогая. Варя, муннум. Түөрт, биэс, алта. Алта хайриллибитинэн хэттэ Онно уһун суһуох кыртаах кыргыттарбытыгар эҕэрдэ уонна саамай уһун суһуохтаах ыалдьыппыт Эвелина Афанасьева. Чэрэ уонна бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр, бырааһынньыктааҕы киэһэбитигэр выпускниктары эҕэрдэлиир Федот Егорович Чебуков, оскуолабыт директора. Эсибидде түгэннен күндүрөпүттэр, выпускниктар, коллегалар. Эсибидде оҕолорбут оскуолун түрес күннэринэн ититикистиник эҕэрдэлиибин. Оҕолорго баҕарыам этэ, билигин бу кыра кэм хаалла, биирдии экзамен хаалла, онно кыһаллан үчүгэйдик туттараргытыгар, үөрэххэ туттарсан киирэргитигэр киирбэккэ, киирбэккэ хааллаххытына, хомойбоккутугар, олоххо туох баҕар буолааччы. Хэп талан ылбыт идэҕитин хэпкэ бүтэрэн, үөрэнэн дьааран, оттон туох баҕар буолар проблема үөскээтэҕинэ, ону баһарарга төрөппүттэргитигэр уонна үөрэммит оскуолаҕытыгар эрэнэ тураргытыгар, кэлэн сүбэ-ама ыларгытыгар баҕарабын. Барытыгар көмөлөһөн, көмөлөөн-амалаан биэрэн иһиэхпит. Уонна этэрбин этэрим диэн главное үөрэх һэр ол үрдүк орто үөрэх диэн туохтана билигин аахсыллыбат. Эбэһээт үрдүк үөрэххэ киириэхтээхпин диэн буолбатах, ити биһиги аҕана оннук этэ. Эбэһээт үрдүк үөрэххэ уонна учуутал үөрэҕигэр киириэхтээхпит диэн. Мин бастакы сылбар үс учуутал үөрэҕигэр киирбитим, онно учууталым учууталын талбытым. Турут учууталыгар историкка уонна учууталыгар киирбитим. Онун учууталын таламмын учууталын бүтэрбитим, онтон эссе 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 үөрэнэ. Оттон үөрэнэ Кытай үлэлээтэ куллаата Кытай туохха тулар эниэҕэ, биир эниэҕэ холобурун иһэт, тағы учууталга учууталлаан баран атын идэбинэн үлэлии баран хаалбытым, оттон үһүс идэбинэн үлэлээбитим. Оттон билигин бастакы идэбэр төннөммүн оскуолаҕа үлэлии дьон. Инньэ гынан идэҕитин сөпкө таларгытыгар главное ол идэҕитин сөпкө талын. Салгыы эҕэрдэ тыла тэригэр ыҥырабы директор иитэр үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы Лариса Афанасьевна Кривошапкина. Үтүө күнүнэн выпускниктар, төрөппүттэр өссө Сэп-сэрэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ убаастабыллаах күндү выпускниктар туох баар эһиэхэ эҕэрдэни баҕарааччы учууталларгытын, төрөппүттэргитин өйдөөн истэҕит эттэ. Итини этэн туран барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бары бэйэҕит талан ылар үөрэххитигэр орто даҕаны үөрэххэ киириэххит, үрдүк үөрэххэ сатаан киирбэтэххитинэ уонна бу төрөппүттэри кытта наһаа үчүгэйдик алтыһан бу. 11 кылааһы быһа оскуоланы түмүктээтигит. Өссө да өссө даҕаны төрөппүттэргит эһиэхэ күүс-көмө уонна учууталларгыт эмиэ тугу эрэ мунаахсыйар буоллаххытына Федот Егорович эппитин курдук биһиэхэ эмиэ обращайся гынаҕыт эттэ. Оскуолаттан отой тэйэн хаалбаккыт, кэлэн, билсэн, оҕолору кытта, учууталлары кытта көрсөн, салгыы бу студент олоҕун билэргитигэр баҕарабын. Итини этэн туран, бу эһигини кытта үөрэнэ сылдьыбыт, биһиги балтыбыт Виолетта Семенова эмиэ үөрэҕи бүтэрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эдьиийдэрин аатыттан бэйэбит истиҥ бэлэхпитин туттарабыт. Кэлэҥҥин маныыр, бу баарын сатаан туттарбатаҥ. Инньэ диэн туран барыгытыгар туох баар үчүгэйи баҕарабын. Салгыы эмиэ эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Марфа Максимовна Семенованы. Дьэрэ кинини кэтэһэ эмиэ билигин дьэрэ билин выпускниктар аналлаах оонньууһап өрөөбүт чөрөөбүт отойнааччуй крутой оонньуу. Дьэрэ класс салайааччытын Эһиги бу Максим Максимовичтыын тохсус класстан да алтыстыгытти ыкса хибээстээхтик наһаа үчүгэйдик икки саҕа кэриэтэ эһигини туох баар күрэхтэргэ наһаа ынырыктык кыһаллан туран утуйар уутун умнан туран эһигини кытары наһаа үчүгэй кэрэ кэмнэри атаарда онон дьэ класс салайааччытын элбэхтэ алтыһаҥҥыт эһиги кинини үчүгэйдик билбит буолуохтааххыт онон класс салайааччытын төһө билэҕитий диэн күрэҕэр эһиги эрэ кыттаҕыт Чэрэ, Максим Максимович Данилов төрөөбүт күнэ. Варя. Хүрбэһэт Тисмай диир кыратык хыстыҥ, токкуйда, сыстыҥ. Джур Егоров, хүрбэ тохсус майһа. Чэрэ, ханна төрөөбүтэй? Молодец! Кэскил Тойбохойго төрөөбүт. Дьэрэ Максим Максимович хас сиэннээҕий? Үс Дьуур Дьөгүөрөп. Икки очколаны. Дьэрэм ханнык уулуссаҕа олороруй? Школьная кэскил очкоҕун олорун эп. Атаҕын размера дэтөөнүй? Көрдөн бир Дьуур Егорова бардын сышыкты хиджабыта. Тера сөбүлүүр ырыаһыта. Сей ола, молодец. Зодиага ханныгый, дера? Близнецы Мирослав. Хөбүлүүрөҥө? Ким эрэ тэрэ? Хара, аха. Тэрэ сөбүлүүр утаҕа. Кола дииллэр. Палпи диир буол, натуральный сок буолбатах. Морс дьур дьүһүрэ. Кэрэ аҥардарга саамай сөбүлүүр аата ханныгый? Варвара, молодец! Дьэрэ уонна элбэх очукуону ылла уонна кылааһын алайааччытыгар кини туһунан наһаа элбэҕи билэр эбит. Дьур Егоров, дохсун ытыс тыаһа. Чэрэ Марфа Максимовна алгыстаах эҕэрдэ тылын истиэххэйин. Чара күндү выпускниктарбыт, 11 класс оҕолоро эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх да буолуо, хомолтолоох да буолуо кимиэхэ эбит. Күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна олохпут буоллаҕына баарын эппиттэрин курдук барыта көнөтүк бара турбат, үөһэ тахсыылаах да буолар, түһүүлээх да буолар. Ону эһиги кыраттан толлон хаалбаккаҕыт, иннигиттикки ситиһиилээхтик, хотуулаахтык айанныы тураргытыгар баҕарабын. Уонна үрдүк, это үрдүк талбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит, идэһит идэлээх киһи буолаҥҥыт, дойдугутун ааттата, бар дьоҥҥутун ааттата туруҥ диэн алҕыыбын. Махтал. Салгыы эҕэрдэ тыл этэригэр манна биһиэхэ урут оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт. Биһиги тапталлаах коллегаларбыт, учууталларбыт кэлэн олороллор. Кинилэри эмиэ үөрэппиттэрэ, онон кинилэргэ эҕэрдэ алгыс тыл этэригэр Елизавета Прокопьевнаҕа микрофону туттарабыт. Күндү төрөппүттэр, учууталлар, үлэһиттэр, коллегалар, бывшие оҕолор уонна хаамай буруйдаах күн бу күҥҥэ хаамай буруйдаахтар выпускниктар оҕолор. Бу оҕолор мин бэһис алтыс кылааска үөрэтэлээбитим наһаа үчүгэй оҕолор этэ бука бары тэҥ билиилээхтэр, тэҥ способностаах курдуктар этэ. Тэбэккэ тапсан үөрэммиппит икки сыл. Онон уурайарбар даҕаны бу үчүгэй буолуох оҕолор үчүгэй буолуохтара кыраларыттан астын киһи хайдах буолара биллэр бу. Хайда иитиилээхтэн хэрэйдэрэ харахтара сэргэх оҕолор этилэр. Онно даҕаны оччолорго өссө кинилэр элбэхтэр этэ почти тахас даҕаны ол ити лицейгэ киирбит оҕолортон ураты бары бааллар этэ. Онон туох диэхпиний ол ситиһиилээхтик оскуолаҕытын ситиһиилээхтик бүтэрбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Наһаа бэккэ хайаатыгыт быһылаах оскуолаҕыт чиэһин, нэһилиэккит чиэһин көмүскээтигит туох баар мероприятиеларга барыларыгар кытынныгыт отон кэтиибин көрөбүн истэбин отон билигин аныгы үйэ буолан бассаап ийэтэ барыта тарҕанар улаатан истэххэ аайы быйыл кыбыстыам иһин быйылга хаатыскаларгытын көрөн баран билэттээбэтим даҕаны хорох-хорохторгутун даже хесеппин кими кэскили бу кими диэмин ыйытаммын нэһиилэ биллим Онтон маладьыастар бэккэ оскуолаҕатын 11 сылгытын бэккэ түмүктээтигит. Онон өссө даҕаны ити олоххут итинник халҕанан бара турдун. Ол гынан эппиттэрин курдук олох диэн охсуһуу күн тура-тура араас проблемалар тахсан иһиэхтэрэ. Ол проблемаларыттан хас биирдии киһиэхэ баар буолаллар, ол суох буолуохтара диэн буолбатах. Ону кытта ону туоратарга бэлэм буолуохтааххытына, бу бэлэм буолуоххут наада, сүбэлэтиэххэ наада дьоҥҥо табаарыстаргытыгар, табаарыстар уонна төрөппүттэргит диэннэр бааллар эти эппиттэрин курдук мин бу үөрэҕи үһүлэ ортотугар тиийэн бараҥҥыт бу мин үөрэҕи үһүлээбэт эбиппин мин бырахтым диэн бараҥҥыт ол төрөппүттэргит иннилэригэр кэлэн только олороойоххут диэммин этэбин Это, конечно, үһүлээбэт буоллаххытына сразу бырагыаккытын уурайыаххытын атыҥҥа көһүөххүтүн сөп только буоллаҕына ол наһаа үһүс төрдүс курска дылы үөрэммэккэ онно тиийэҥҥэ дьаһаҥҥа өйдөнөммүт бу миини иидэм буолбатаҕа эбит диэбэккэ дьэ оннуктар да бааллар суох буолбатахтар 37-лэригэр даҕаны институкка киирэн бүтэрбиттэр бааллар түөрт оҕолонон бараннар үөрэммиттэр бааллар суох буолбатахтар Туохха олоххо тардыһыылаах буолуохха наада. Саамай главное олоххо тардыһыылаах буолуохха наада. Үчүгэйи куһаҕаны араарыахха наада, куһаҕаҥҥа ыһыстымыахха наада. Хас биирдии киһи бэйэтэ иҥиэнньэлээх буолуохтаах, бэйэтэ туспа санаалаах буолуохтаах, үчүгэй иһин тардыһыахтаах. Эһигини бары этиллэр, бары бэйэлэрэ туспа санаалаахтар диэн, онон онно-манна куһаҕаҥҥа уйманыахтара суоҕа диэммин холобур биһиги төрөппүттэргит даҕаны, нэһилиэк даҕаны эрэнэр буолуохтаах. Онон оттон только бэйэ-бэйэҕитин бүтэрсимэҥ, иллээх буолуҥ, эйэлээх буолуҥ, Выпускниктар бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһүҥ, уруутун ыарахаҥҥытыгар даҕаны, үчүгэйгитигэр даҕаны, оччоҕуна олохпутуттан биир өттө арыый чэпчэки соҕус буолуо. Диэммин тураммын наһаа элбэхтик эппэккэ доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ. Аҕай олоххутар быһыылаах буоллаххытына ситиһиилээх буолуоххут. Елизавета Прокопьевнаҕа махтал. Салгыы Ия Георгиевна алгыс тылларын истиэххэйиҥ. Дьэрэ үтүөкэһиннэн бу оҕолору мин эмиэ бэһис кылаастан үөрэппитим. Итинник эппиттэрин курдук кырдьык наһаа способнай оҕолор тыппайдаах сахалыы эттэххэ наһаа сэргэхтэр тугу эрэ интириэһиргээн үөрэтэллэр, ааҕыллар этэ. Уонна самое главное оҕо хайдаҕый да ол төрөппүттэн тутулуктаах онон махтаныам этэ бу төрөппүттэргэ төрөппүттэр үчүгэйдик иитэннэр эһиги бу киэҥ суолга эрэллээхтик үктэнэн эрэҕиттиэн этиэхпин баҕарабын. Ото биһиги ин өйдөһөн төйдөһөн үөрэммиппит ин хорук кэмҥэ мөҥүллүбүккүт даҕаны, хорук кэмҥэ хайгаммыккыт даҕаны уонна бириэмэтигэр күн Сунтаарга киирэрбэр боҕулар наһаа самостоятельнайдар этэ. Задание биэрэн баран бу заданиены толороруҥ диэтэххигин наһаа толороллор этэ. Ол оннугар кинилэргэ мин кэмпиэт аҕалааччыбын, биирдэ эмит мороженое сиэччибит, үрдээх туох оҕолор этэ. Аха, торт иһэн турардаахпыт, бытты. Вот. Уонна куоракка бұл Артурчикпын көрүстүм. Яковлев Артурун. О, той, көмүһү булбут курдук үөрэн үлэһистим. Даянабын кытта баран иһэммин биле хараам мөлтөх буолбаады бат. Арикеме здравствуйте диир. Онну көрбүтүм оҕом эбит. О, дьибирээми үөрэн үлэһистибит бирэми. Оҕом студент буолбутун отойдаҕына умнан кээспиппин. Хашиттен кэллиҥ дуо индиибинигин. Онон эмиэ куоракка инник көрдөхпүтүнэ дорообулаһан кэпсэтэн ааһар буолуон сөп да. Уонна самое главное олоххо тулуурдаах буолуҥ. Тугу ситиһэ сатаан. Оттон маннык сөбүлүүр идэҕитин талаһатаан, төһө билээбэтэххит атын уларытыаххытын сөп. Американскай психолог тэрилтэлэринэн дьоннор отуттарыгар дылы хас да профессияны уларытыахтарын сөп, онтон оннуларын булаллар дииллэр сөп да. Онон дьэ кытаатыҥ, үөһэ дабайыҥ, оптимист буолуҥ, санааҕытын түһэримэҥ, олох диэн оттон уустук, ону баттын тулуурдаахтык тулуйарыҥ. Уонна хаһан баҕарар учууталларгытын, төрөппүттэргитин саныы ахта сылдьыҥ. Барыгытыгар махтал. Махтал. Чэрэ, билигин буоллаҕына кыракый эмиэ оонньуу, манна буоллаҕына учууталы таай диэн оонньуу хэп. Эһиги учууталлар тустарынан факттары этэбит, ону учуутал бэйэтин таайбыт буоллаҕына, ээ ити мин мин диэбэккит хэп. Баһаалыста. Чэрэ, таайабыт, выпускниктара үксүн таайаһатыгыт. Ыал кыра оҕото, үс уол амарах ийэтэ, правалаах, сиэйэ, чэрэ этин... А? Кристина Юрьевна праваланар гымыккын. Ол кинилата, Максим Сешпотов. Үс уол амарах ийэтэ, ыал кыра оҕото, ыал кыра оҕото. Правалах. Права. Да, Ефимова Мария Николаевна. Матыкаат ыал кыра оҕото доҕоттор. Үс уол амарах ийэтэ Зодиага балык, правалаах уонна подсказка сиэй ханнык эрэ тэрилтэтин халайар диэхтээтим. Дьарам, салгыы барабыт. Төрөөбүт сирэ Ньурба улууһа А? Матрена да. Нюргуяна Васильевна, молодцы. Уһуна 174 сантиметр диэхтээтим. Чэрем опыттаах волейболистка. Күстээх, массыналаах. Эппэккин. Опыттаах волейболистка массыналаах күстээх. Кими? Люция Ивановна. Чэрим ийэтинээн биир тэрилтэҕэ үлэлииллэр. Ийэтинээн биир тэрилтэҕэ үлэлииллэр. Бастакы учууталынан үлэлээбит сирэ Түбэй Дьархан. Кими? Кристина Юрьевна, да. Кини мамата Людмила Алексеевна. Кини бастакы учууталын үлэлээбит сирэ Түбэй Дьархан. Дьэрем аҕатын аатынан ааттаммыт Максим Максимович. Өссө мааматынаан олорор диэхтээтим. Дьэрэ балыктыыр хоббилаах. Ага. Балыктыыр хоббилаах, суперприз кыайыылааҕа, да, Владимир Андреевич бары билэрбит курдук кини суперприз iPhone 14 үрбүтэ дии. Дьэрэ девичья фамилията Петрова. Оҕолоро бары сахалыы ааттаахтар. Дьэрэ кимий? Оҕолоро сахалыы ааттара ол. Этимэҥ, этимэҥ. Мария Николаевна бэрээдэк оһоҕо бүккинди. Дьэрэ девичья фамилията Петрова. Оҕолоро бары сахалыы ааттаахтар. Да, Марина Владимировна, Кэскил молодец. Чэрэн XS, S-ка размердаах таҥастары кэтэр. Икки сиэн эбээтэ. Оскуолаҕа биир эрэ уулуссанан хааман кэлэр. Да, Лариса Афанасьевна XS уонна S размердаах таҥастары кэтэр, кини икки сиэн эбээтэ уонна оскуолаҕа прямая дорога биир уулуссанан хааман кэлэр. Дьэрэ, билигин истэбит салгыы. Ольга Бузованы кытта биир төрөөбүт күннээх 21 января депутат ыттаах куоскалаах уонна ынахтардаах Антонина буолбатах. Кимий? Варвара Дмитриевна. Ыттаах куоскалааххын да Варвара Дмитриевна? Хоох. Ольга Бузованы кытта биир күҥҥэ төрөөбүт. Депутат. Ольга Николаевна депутат, что ли? Михаил Васильевич куоската оох. Мария Николаевна какая? Алексеева, да, она же Бузова Мария. Бузованы кытта биир күҥҥэ төрөөбүт. Так, оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр оскуола президенэ этэ. Сөбүлүүр өҥө хара. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр а? О, мантан президент буотаах. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр президент этэ, оскуола киэнэ. Марфа Максимовна да сөбүлүүр өҥө хара. Чэрэ, дальше барабыт Уус Алдан кийиитэ. Уус Алдан кийиитэ үс выпустаах 91 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит. Ольга Николаевна Джур, конечно, билэр буолди. Так, уонна кини курдук ааттаах оскуолаҕа икки учуутал баар. Уонна оскуолаҕа хаамай улахан куоластаах. Ольга Васильевна, дьара Кэскил, Кэскил Михайлов учууталларын даҕаны кылааһын руководунда аһара бэккэ билэр эбит. Онон дьэ оҕолорго дохсун ытыс тыаһа сал. Чэрэ уонна билигин биһиэхэ манна ыалдьыттыы кэлэн олорор оҕолору бэһис кылаастан А кылаас салайааччытынан илдьэ сылдьыбыт Евдокия Сергеевна ханна барыйда Харитонова кинилэр оҕолоругар оҕолоругар бэйэтин алгыс тылын эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ. Күндү төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор. Бу үөрүүлээх күн үүнэн кэлбитинэн барытын эҕэрдэлиибин. Сөбө оҕолору бэһис кылааска кылааслаайаччытын ылбытым элбэх оҕолор этэ. Хасты сэтиити үс этиитти. Дьонно бу уже 11 кылааһы бүтэрэн экзаменнарбытын туттаран бүтэрэн араҕар. Баҕарыам этэ тохтон отоллубакка иннин диэки баҕа санааҕытын барыта туоларын курдук кыһалларбытыгар туох баар баҕа санааҕыт туоллун. Сонно этэҥҥэ экзамен бүппэр да туттарыллан сотору биллиэҕэ. Сонно санааҕытын түһэрээйэҕит. Биир барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Тон элбэх туоҕу даҕаны эппэппин, бары эҕэрдэлэргэ кыттыһабын. Бары үрдүк даҕаны, орто даҕаны үөрэххэ киириэхтэрэ диэн эрэнэбин. Ханнык баҕарар киһи маҥнайгы учууталын үйэтин сааһын тухары умнубат, тыл киэнэ амтаннааҕын талан ылан сылаастык ахтар саныыр. Тоҕо диэтэххэ, бу сүдү киһи эн аналлаах айаныҥ аартыгын арыйар, туһааннаах суолун төрдүн булларар. 11 сыл анараа өттүгэр оскуолаҕа биһиги выпускниктарбытын үөрэ-көтө көрсүбүтэ маҥнайгы учууталлара Люция Ивановна Степанова. Кини билигин эҕэрдэ тылын этэригэр көрдөһүөххэйиҥ. Тимин барыны бүппэ хатылаабаппын. Иҥин араас барыта баара, үчүгэй да баара, куһаҕан да баара. Маннык биирдэ быллаанна пионер оҕун мин ыытабын диэбиппэр Дьурдьөгүөрэп бүт эрэ диэбит. Инньэ диэбит Мирослав Пулайдин киирэр тамбурга күн аайы миигин соһутар. Мин наар умнан кээһэбин, уна күн аайы хаһыы-ыһыы оны түһэрэбин. Оны биирдэ күн аайы оннук гынар. Онтон биирдэ отой эккирэтэммин тутаммын кэһэппитим, онтон ыла тыыппат буолбута. Оннук. Аһаа. Дьэ, араас үчүгэй да баара, куһаҕан да баара. Умнан кэстим паром. Онна дьэ кырдьаҕас киһи быһыытынан хүбэ биэриэхпин баҕарабын. Эһини баарын эппиттэрэ билигин дьэ бу көтөҕөн соһон тардан үөрэппит буоллахтарына эһи антах тиийдэхинэ эһигини үүрүөхтэрэ, анньыахтара, үтэйиэхтэрэ. Онон манна сылдьыбыкка курдук сылдьаайаҕыт халамандайгыттан кыһаллан отой көтүппэккэ үөрэҕи сылдьыахтааххыт. Иккиһинэн быллаана отой Биир түгэнтэн киһи олоҕо алдьанар. Онон отой сэрэхтээх буолун, хаһан баҕарар ийэҕитин ханаан, онно-манна кыттыһымаҥ. Ити биир случайтан ити биһи кылааспытыгар инник буолбута. Биир наһаа үчүгэй үөрэхтээх спортсмен, ырыаһыт, красавчик уоллаах этибит, онтукабыт Абитуралыы куоракка киирэмэн бастакы күнүгэр таксиһы кырбаан хаайыга бараабыт. Уон онтон эргиллибэтэҕэ. Ол иһин этэбин, биир түгэн отой киһи олоҕун алдьатарынан хаһан баҕара сэрэхтээх буолун уонна хаһан баҕара ийэҕитин ханыыр буолаарыҥ диэн. Уонна үһүс сүбэм диэн буоллаҕына арыгыны иһээйэҕит уонна телефоҥҥа наһаа олороойоҕут. Инник кыдьаас киһи быһыытынан сүбэ-ама биэрэбин. Уонна тугу этиэхпиний оттон мөҕүллүбүт игин кыратык тайаммыт буоллахытына бырастыы гынын. Дьэ, үчүгэй баайдык этэҥҥэ Кыдьыҥ. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Мира Николаевнаны. Мира төрөппүт баарта диэри. Бу Евдокия Сергеевна бар нэҕэрдэлээбиппит онно клубка хуоҕа тэлиһин диэн туттараарыгынабыт. Төрөппүттэр оҕолор ааттарыттан. Оҕолорбут бэһис кылаастан тоҕус кылааска үөрэхпитин махтанан туран кыра хэмэй бэлэхпитин туттарар төрөппүттэр ааттарыттан. Мен түһэрэр да. Сэрэ билигин буоллаҕына эмиэ сэргэхсийэ, күлэ-үөрэ таарыйа Бүгүҥҥү выпускниктарбыт отон бүгүҥҥү күн эһиэхэ ананар буоллаҕа дии. Онон эһигини барыгытын манна уолаттарын эрэ манна ыҥырабыт. Дьэрэ тахсабыт эрэ бары оонньуу. Джур, Кристиан, Кэскил, Марат, Мирослав. Дмитрий уонна Айхан кэлиҥэрэ. Дьэрэ оонньуу билейне эһиэхэ Манна кэчигэрэ һэн туруҥара. Дьэрэ туруҥара уолаттар маннык линия буолан, биир линия буолуҥара баһаалыста. Дьэрэ күндү ыалдьыттар, учууталлар, төрөппүттэр көрөн кэбиһиҥ. Бүгүҥҥү күннээхпит буруйдара Саха урааҥхайдара выпускниктар дохсун ытыс тыаһа. Дьэрэ билигин буоллаҕына мистер выпускник диэн конкурс эт. Билигин буоллаҕына саамай-саамай саха урааҥхай выпускник диэн конкурс күрэхтэһии. Дьэрэ биһиги саха омук буоларбыт быһыытынан эһиги буоллаҕына саамай да сахалыы хааннаах, сахалыы быһыылаах таһаалаах саха урааҥхай выпускник 2023 диэн күрэххэ тиийэн кэллибит. Дьэрэ бастакы түһүмэх. Манна буоллаҕына биһиги сахалар саамай биллэр атын омуктартан биллэр дьүһүммүтүгэр баар харахпыт дии. Дьэ онон саамай киэҥ харахтаах уолу ким дии саныыгытый манна? Кристиан. Баһыыба Кристиан эн оонньууттан туораатын. Эн наһаа красавчик эбиккин, эн саха буотахха. Бааһынайгын, ол иһин туоругун. Дьэрэ, бу күрэхтэһиибитигэр дьэ сахалыы харахтаах уолаттар хааллылар. Көрөн кэбиһин. Дьэрэ билигин саамай-саамай биһиги сахалар сайын дьэ куйааска буһан-хатан дэлби харааран загаардыыбыт эр. Онон маҕан ырайдаах уол бырастыы гын туоруубут. Дьара кими мап-маҕан ырайдаах? Миирик. Миирик. Миирик туу. Дьара кэскил дуу, миирик туу, айхан дуу. Миирик маҕан диэтилэр. Маҕан олчаан миирик олор баһаалыста. Дьара, дьэ бу хаамай харахтара кыараҕас, ырайдара хара уолаттар хааллылар. Хэптэ. Дьара дальше барабыт. Дьара билигин Мичээрдээн көрдөрөбүт эрэ уолаттар, мичээрдиибит, оо, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Хаамай кырасыабай мичээрдээх уолуталар. Дьэрэ, Айхан көрдөрөр мичээргин. Ырбайабыт Марат көрдөрөрө. Ээ, ырбайдааха. Дмитрий, айака. Дьэрэ кэски көрдөрөрө. Аха, аха. Дьэрэ Айхан, ай, Айханы көрүҥөрө да. Дьэрэ кимий хаамай кырасыабай мичээрдээх? Дима. Дима или Айхан? Дима. Дьэрэ манна тахсынара иннигэр Айхан уонна Дима тахсынара. Дьэрэ уонна битва улыбок көрүҥэрэ да. Дьэрэ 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 ыалдьыттарга көрдөрүҥ. Көрү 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 көрү. Айа. Дьэрэ ким эбитий куоластыыбыт Дима диэкилэр. Айхан диэкилэр. Дьэрэ Айхан самый мистер улыбка выпускник болдум, баалыста баран олорор. Дьэрэ дальше барабыт дьэрэ бу саха уолаттара килбик, мичээрдээх, кыараҕас харахтаах. Бу дьэ кэллэрэ да харачаан бэйэлээх уолаттара хааллыбыт. Сәттэ кыайыыга тиийэн эрэ. Дьэрэ билигин Саамай-саамай улахан кулгаахтаах уолу талан. Көрүҥ эрэ, көрүҥ эрэ. Дьэ, ойоҕоскутунан туруҥ эрэ да. Марат котоку кулгааҕына көрөлли. Так, ким дьэ кимиэний да? Кэскил до, Дьуур ду, Дима до. Дима до. Дималаах кэскил туруҥ эрэ. Дьуур киэнэ кыра курдук көрүҥ эрэ. Кэскил, баһаалыста олор эптэ тойу. Дьэрэ бу кулгаахтара кыракый, харахтара кыараҕас, харачаан бэйэлээх, хоччу үчүгэй килбик мичээрдээх, дьэрэ уолаттар хааллылар. Дьэрэ уонна билигин биһиги сахалар аты көлүөһэ дьарбыт быһыытынан кыратык маадьаҕар атахтаахпыт дии. Онон дьэ көнө атахтаах уолчаан туоруур. Дьэрэ Дьэрэ Дьуур атахын холбооруй да да. Дима холбоора. Бу. Бу. Киирбэтэ да тойда. Дмитрий атаҕа көбүскэнэ. Дьэрэ финалга таҕыстылар мистер Саха выпускник Марат Макаров уонна Дьурдьүгэрэ. Дьэрэ мантан. Биһиги сахалар атын омук. Хаамай уһуннара, к сожалению, туоруур. Уһуннара. Дэрэ. Ким эбитий? Марат оһон саннытын иин көрүн. Дэрэ бу мистер Уранкай саха күрэх кыайыылааҕа дьиҥнээх аха уола уһун иин баттахтаах кими? Дьур дьигэрэ! Дохсуну туттэ уонна киниэхэ наачырый бэлэх туттарабы. Дьэрэ бу курдук күлэн-үөрэн бүгүҥҥү биэчэрбитин салгыы баран иһэбит уонна эһиэхэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин этэ тиийэн кэллилэр. Кинилэри үөрэппит учууталлар Мария Николаевна уонна Ольга Васильевна. Кэрэ кэтэһэбит кыратык. Куотан хаалла Мария Николаевна. Сэрэ үтүө күнүнэн убастабыллаах төрөппүттэр, учууталлар уонна выпускниктарбыт бары иккитин курдук ортотугун оскуолаҕыт боруогун атыллаан улахан киһи аатын сүгэр дьоро күҥҥүтүүнэн турар. Оттон эһиги олох киэҥ аартыгар элбэх ыарахаттары көрсүөххүт, ол гынан баран ону чэпчэкитик туоруур, олох учурдарыгар үөрэнэн, такайан таххыбыт, олоххо бэлэмнээх оҕус дьоннор тахсан эрэҕит. Онон туоҕу барытын этэҥҥэ туораан, бу үтүө киһи аатын, дьиҥнээх киһи аатын ылыахтара диэн мин эрэнэр оҕолор таххан эрэҕиттэр. Ота киһи диэн өйдөбүл өйдөнөрбөт тоҕолор. Ди онон буоллаҕына ханнык да үөрэхтээх да буолан үөрэҕэ да суох буолан киһи диэн ааты хаһан даҕаны түһэн биэримэҥ диэммин этиэхпин баҕарабын. Онон бу оҕолору кытта мин Кыра кылаастан күүспүнэн диэххэ дуу. Күүспүн орон манна куттуу-куттуубун, кыыһыра-кыыһырабын хоһо хоһо хатаан көрөөхтөөтүм диэх. Күүспүнэн чабырҕахтаттым. Арай Люция Ивановна буоллаҕына аллаҥалар Наада үчүгдүк чабырҕахтыыллар биитин хатаабаппыттан кыһытан кэбистэ Эс хадиги оҕолорбут атахтара оҕо диэтим ону бу уолаттары көрөттөөтүм таба уонна кэлэҕиттэ күлэн хаалаллар. Кэлбэттэр өссө эбии тустууктар, били тустууктары наатах кыһохтахтар диэн охуот. Аха, оһын атаастахтарына туох эрэ буолаллар. Дьүөчэ буолаллар. Ол күүспүн амбаллана эбэһээт кимнээхтэн булааччыбыный дири Татакановтар диэлэриттэн Виталиктар. Виталикка бар буолаллар бары. Ол дьон хусса-хуссан эргиэн-эргиэн ынах үүрэр курдук күөйэн аҕалан дэлби мөҕөттөөн онтон конкурска барабыт сэр. Конкурска бардахпытына Марат диэн киини билэҕит ити Үрүйэснева туттан олорор. Да, ииргэ сылдьыбат. Халлаанынан сылдьар. Үөһэттэн үүрэ сылдьар. Марат ханнары үөһэ туох болар? Марат ханнары тугары түһэрбит буолар. Онто ол бэйэлээх бу билигин кимнээҕэр хаамай хүрүөзнэй хаамай үрдээх киһи буолан олорор уна. Уолаттар ууну киэҥ эппэппин баары баран халла да. Баары бар да. Хэп онон отон чабырҕахтаатыбыт уонна бастакы хырыыбытыттан гран-при буолан хаалбыттар. Республиканский күрэххэ гран-при буолан хаалам хоок диэн буолла. Дьэ онтон онно бардыбыт ээ сүһү оҕустук. Итиннэ бара биир чабырҕаҕа үйэбит ааспыт тухары кыдьахпыт азылыта эмиэ аныллар буолуо. Хэп онтон 11 класска тахсан бараннар Эхумиятым онтон балар ити хор оҕолорум туохха марба спектакльга киирэн кыттыбыттара. Наһаа дьонньообуттара Дьуур ойуун буолбутта Марат ыал эһээтэ буолбутта Миирик буоллаҕына аамайда ыал буолааччы дьиэтин тэринээччи буолбута ону кытта кэскилдиэн буолаана туох кэннигэр үлэлээччи режиссер көмөлөһөөччүтэ Наһаа үчүгэйдик сылдьаммыт эмиэ хайҕаныы бөҕөтүн хайҕаммыппыт. Варя уонна кыттыбыта Варя үчүгэй батогонньур. Мииригэ. Уонна Варя буоллаана чабырҕахха хайыр. Үчүгэйдик туттаҕа тото эмоциятын көрдөрүөхтээххит сиибин. Буоллаана Үрүөзэй бааны Варя эн төбөҕүн хамсат. Эбээн Балбаара хайдах курдук ытарҕата хамсат. хамсаттыыбын. Оны оо дьонтон киһим буолан дьэ баһабай балбаар буолан туран кэллэ. Сен нэдиэлэрбэх эппэппин оҕолор 11 кылааска таххан ото күүлэйдиэхтэрин баҕараннар бары туруорсаннар хомустуу барыһыдьыппыт Дьокуускайга уонна хомустаабыппыт. Ону наһаа куһаҕан. Ити киһиттэн хомус улассаатыыбыт, бу киһиттэн хомус улассаатыыбыт. Онто хаха киһитэ буолан баран дьиэтигэр эбэһэ хомустаах буолуохтаах диэммин мин оҕолорбор бука барыларыгар хомус бэлэхтиирбин көҥүллүүр. Уопсайынан саха киһитэ саха киһитэ буоллаҕына бу хомуһу идэһэддьэн ханнык баҕарар ыарахан кэмнэригэр манна тыаһаттаҕына кини туох буолар ыарахантан чэпчэкитик тахсар бу буолан хомустан көннөрү хомус буолбатах буол аптаах уонна хомуһуннаах сөптөр бука барыбытыгар биэрэбин так Сэрэ уонна билигин бар ойон тураҕыт уонна оонньоон көрөҕүт. Уонна буоллаҕына туох диэн уопсайынан Варя, Варя киреликте. Варя наҕылыҥы хомустуулар. Балбара! Эти кэннэ бэрдири. Эччилэри. Дэрэ билигин буоллаана бары турабыт манна кэлиҥити. Кэрэ бары тахсаллар. Манна буоллаана концерт хомус көрдөрүөхтаахтары оны миигин хатаабатахтар. Ай халыга таккаҕын хомустаабап билигин диэбэккинке бороболан көрөҕүн. Һэ бу хомус куппалана Сунтаар улууһун ууһун хомуһа Тартаков Hemen Тартаков. Егор Тартаков Егор Тартаков. Егор Тартаков хомустарасы. Бар кele bitti. Ырата бар да Сыра ладно. Бары gelin мен ыллым. Тере хит билигин болларна бары хором раз, два, три диэннен туттубут, туттубут. Барыллыбыт, туттубут. Туттубут, хомуга да туттубут, туттубут. Бар тутабыт. Ким бүтүнгүтэ бар полукурук. Ким билбэ. Полукурук туттубут, турдубут. Уонна раз, два, триннен и оп бардыбыт. Раз, два, три. Хэп биттэ. Хэп. Ити курдук оҕолорум буоллаҕына хомус кэлбэх хобиэриммиттэрэ баар кэллэ да. Уонна хаамай хомусчутум бу уолаттар иннилэригэр Варя Николаева. Хунтар улууһун киэнэ барыгытыр хомус бэлэхтээтим ону дьэ билигин дьууртан хаалыыбын хэп баар ити хоһуйан турар билин дьуур буоллаҕына миэхэ тититу бараҕыммыт да раз два три Атам Варя билигин боллана. Варя не эппэппин бэйэтэ хатыырынан эптэ. Онньоҕутар атта Варя. Дere bilin balana. İyi iyi onu iyi yap. Hu, gel otur de. Раз. İyi yap, iyi yap, iyi yap. Раз, два, три. Уонна бу хомускутун хаһан баарарыгар кэмҥитигэр ыламмыт онньоон дьэ туруккутун ыраастанар буоларын. Чэрэ бүгүн манна биһиэхэ бары көрбүккү курдук биһиги выпускниктарбытын кытары бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт кэрэчээн кыргыттар, уолаттар кэлэн олороллор. Кинилэр эмиэ бииргэ үөрэммит табаарыстарыгар эҕэрдэ тылларын этиэхтэрин баҕараллар. Кинилэри истиэххэйик. Отон Бастакы класстан класс үөрэммитэ. Мин үһүс кэнниттэн барбытым Сунтаарга, уонна улаҕана Баҕарабын буллаҕына үчүгэй хэбилир, главное хэбилир үөрэхтэргэр киирдиннэр. Самое главное, чтобы потом не менять курдук. А уонна буоллаҕына удачи, конечно же, уонна олоххо этэҥҥэ хэбилир үлэлэрингэ киирдиннэр. Чара, Чара Күннэй Семенова, бары үөрэнээччибит, көрөбүт. Баар-суох убайбар оскуоланы бүтэрбитим иһин семьянан бары биир кыра бэлэхпитин туттарарбытын Американецтарбын эҕэрдэлиибин. Маннык үчүгэйдик бииргэ оскуола бүтэрбиккитинэн уонна аҕырыам этэ доруобуйаны, успехов уонна спектакль. Бу Артуртан интервью ылабытса, была на опытах студент, если что, обращайтесь, Кирилл. Онна кэлин интервью ылабытса. Тера школьник онна студент туох уратылаахтары. Туох уратылаахтарыта. Туох уратыта. Самостоятельный. Ну, это самостоятельный, да, уже улахан дьон диэн биир пара онно икки урок буолар өйдө. Биир пара диэн икки урок өйдө. Проблема бар. Проблема бар. Анна? Мама, мама рядом, да? Ну, мама всегда рядом. Ага, уонна самый туох диэн совет биэрэн студенты бастакы тиийдэхтэринэ? Самый лайфхак. Лайфхак, да. Эдиттен. Самый Но оннугар тахсытна оннугунна аһар тохтааман видимо мээнэ Аха, мээнэ хадьыман. үөрэниин үчүгэйдик ааманнай кытта Чугускуй. Чугускун. Если что, я рядом. Чэрэ ити курдук опыттаах устудьуоммут Артур Яковлев аарам маана күүрэйдээмэҥ, эрдэттэн кыһаллан үөрэниҥгэ сүбэ эттэ. Чэрэ уонна билигин эмиэ кыратык хэриэхсиэ таарыйа бары ыалдьыттарга кыра оонньуу. Бу аһара туруору переводтаммыт ырыаны таайыахтааххыт сөп. Сахалыы ырыалар переводтаммыттар. Мама в комнате, уложив на колени, спокойно целуя, целуя, хангырытай? Варя пикче хангыры? Ыллаан көрдө. Ыллаан иһитиннэрис. Мама в комнате. Ийэтэ оҕун иһигэр диэн Дьэрэ биир очко. Дьэрэ дальше бардыбыт. Откуда брать силы не ждать, не ревновать, не подозревать даже? Да, ким эттени? Кристина Юрьевна дим күнү ый кыыһа. Дера, салгыы барабыт. Если посмотрят прямо в твои глаза, да, какая умница, а, Кристина. Да, А у меня на груди есть мое... Да, Харысхал. Так, дьэ истэбит. Поначалу моя гордость были широкие штаны, но прошло это время. Жертва детства, портрет увлечения. Мне как воздух, еда, реп был. Поначалу моя гордость были широкие штаны. Да, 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 Джида. Ханныгырадай? Амбассадин кем туттум. Киргизстан это. Олара распыта. Да, молодцы. Дара, ким? Роберт Тайдахев. Вчера билигин буоллаҕына Жизнь моя увлекательный путь. Да, Мария молодец. Олоҕум миэнэ Легентэй. Ты орел, ты великий. Да, Мария Николаевна, не убегай от меня, не убегай. Не ходи далеко, смущаясь. Дара, ты знаешь, что я только тебя симпатизирую. Осторожно смотрю, осторожно. Да-да-да-да, ол сөпкө барыня. Не убегай от меня, не убегай. Да, Марфа Максимовна, Кутума миигиттен кутума Серафим. Юрий Платонов, ага. Вчера, дальше барабыт. Открываюсь тебе, друг, открываюсь. Да, Мария, Аралабынаеха. Впервые весной на черной земле. Да, Харасирустун. Вспоминать тяжело письмо со словами. Да, Айола. Ким диэн Да, сурук. Как берлога белого мишки. Да, үрүҥ Балбара Дьара. Дальше барабыт. Горе, горе, ты трогай мое сердце. Горя, горя, ты трогай мое сердце. Да, умай, умай. Так, дальше барабыт. Вблизи тебя не видать, ходишь как тень. Какой земле, черной земле ходишь? Да, Сухчани? Да, молодец, Мария. Дьэ ити курдук, олус туруору. Ага, итого ким кыайданы? Мария даҕаны или Кристина дуу? Чэ Мария была, Марияга. Ага, дьэ киэннэригэр төрөппүттэр уонна выпускниктар ааттарыттан сэмэй бэлэхтэр туттарабыт. Мария той бирииһэ элбээтэ, элбээтэ. Дьэрэ уонна бүгүҥҥү болҕомтону экраҥҥа Түн оҕолор, биһиги Сунтаар Сиэйэ оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ Николай Якутскай «Ойуур оскуолата» диэн остуоруйаны көрдөрүөхпүт. Оҕолор, остуоруйа истиэххитин баҕараҕыт дуо? Баҕарабын. Кулгаах, харах сэгэтэн, көрө-истэ сэргэҕин. Оскуолаттан элбэхтэр. Оскуолаҕа киирэммит үөрэниэх кыыһаллар. Тур оскуолаҕа үөрэнэ барыаҕын. Мин куруппун ээ. Кыра эмиэ үөрэнэллэр ээ. Мин иһим ыалдьар. Тоҕо үөрэниэххин баарбаккын? Мин акаары үһүбүн да акаарылар эрэ оскуолаҕа Култаары көмүлүк. Уох барбаппын. Уох барбаппын диибин дибиигин барбаппын. Мин акаары үһүбүн да барбаппын. Айуу, айа. Айдарыма биигин маннык үгүсэбэҕин көннөр. Дорообуларын куобахтар! Айуурга тараабата да бухаларуохха сөп. Оттон туран кэллэххэ ийэҥ кытта уонна убайдаргын кытта дорооболоһуохтааххын. Онтон оскуолаҕа кэллэххэ миигин кытта дорооболоһуохтааххын. Дьэ, оскуолаҕа үөрэннэххинэ билиэҕин. Мин ээр-дээр олорбутум, бөрөттөн, модьоотохтон, саһылтан элбэхтэ хоппутум. Эһигитини саһылга эмиэ үөрэтиэҕим уонна куотарга. Ээ, мин бэрэкэллээнэ сынаҕым тахсыахха түһүөм, модьоотох кэллэҕинэ атаҕым тахса түһэн киириэм, үөрэммэппин. Мин куобахпар, мин түс-түскүйдаан учууталым бөрөдөр баран буолла диэбитэ. Эн бөрөҕүн дуо? Аа, мин бөрөбүн эйигин сүкөллө. Өстө ким баарый? Ой, отоҕун.